Seid gegrüßt und herzlich willkommen zurück zu der Forgotten City. Ich bin gespannt, wie das Ganze jetzt weitergeht. Leider sind 3 Wochen vergangen seit dem letzten Stream. Dementsprechend ist meine Erinnerung ein bisschen vage, aber ich bin zuversichtlich, dass die relativ rasch wiederkommt, sobald ich im Spiel bin. Also fahren wir fort und bleiben doch hier oder so ähnlich. Sei gegrüßt und guten Abend, Hellnagel. So. Genau, wir haben rausgefunden, gleich spoilerlastig beginnen, dass Sharon der Fährmann die war, die uns hergebracht hat. So, habe ich mit dir jetzt alles besprochen? Können wir über Sentilla sprechen? Heard about her disappearance, I take it. Ich weiß, mit wem sie zusammen war. Es war Ulpius. Da war ja was, ja. Ich habe keine Ahnung, Hellnagel. Sowas habe ich zugegeben auch erst einmal gesehen in einer Therme. Und ja, wenn ich irgendwo bin, bin ich meistens ein bisschen weniger luxuriös untergebracht. In Wien habe ich noch nie ein Hotel genommen. Oh, really? That commoner in debt bondage next door thought he could win over a magistrate's daughter. That's enjoy your stay. I can see why she worked so hard to keep it a secret. Quick, go and find him and ask him what he knows. Sei gegrüßt und guten Abend, Unique Star 978 oder 978. We're about at the half of the game, but I'm streaming in German, basically. And thanks for the follow. What plans? I try to find out how to leave the city, more or less. Ja, ich habe bereits mit ihm gesprochen. Ihr Verschwinden betrübt ihn sehr. Ich bezweifle, dass er daran schuld ist. Oh, I see. Well, it was worth a try, I suppose. Just promise me you won't give up on her. Das werden wir sehen. Nächsten Durchlauf können wir ja noch weiter schauen. I see. It's nice that you're here and always welcome, but I'll not stream the whole time in English. Just found me on Twitter, I see. Hashtags work. Thanks for the follow. Okay. Aber wohin als nächstes? Ich muss mal rausfinden. Wieder reinkommen. Ah ja, stimmt. Ich hatte den Bogen. Ich hatte die Taschenlampe. Genau, Virgils Belästigung. Virgil wird bedroht über die goldene Regel. Ulpius befragen etc. Also es ist schon... Es sind viele Dinge. Wir werden jetzt einfach mal für den Anfang herumreden. But it's Austrian. You said it yourself, Hellnagel. Aber ich habe sogar in meinem Text stehen, dass ich österreichisch rede. Ich komme aus meiner Haut nicht raus, aber mein Akzent ist nicht so hart. Es gibt Schlimmeres. Achso, ja stimmt. Das hatten wir eh schon öfter. Allerdings werde ich das Gefühl nicht los, dass wir öfter nachschauen müssen, ob vielleicht dann doch mal eine Büste irgendwas dabei hat. Nein, wir stehlen jetzt nichts. Also einfach umdrehen. Also im Stehlen muss sich dann schon lohnen und 14 Denar lohnen sich nicht. So, da sind wir also wieder. Also, Do you have any news about your investigation? I plan to stream till 1 a.m. Central European Time.
Ja, ich wollte zuerst mit den Leuten noch ein bisschen reden. 2 to 3 hours, 3 to 4 usually. 3 to 4. Eine Zuschauerserie, was nicht alles gibt. Thank you. I'll be waiting here for news. Time for Malleolus to become magistrate. Ich würde gern den Springer aufhalten. Ich weiß nicht mehr, wo er ist. Ich muss mich wieder orientieren. Ach so, Blödsinn. Wir sind ja in keinem neuen Durchlauf. Die Wahl beginnt gerade. Okay, das heißt, wir sind eh ziemlich am Ende des Durchlaufs. Das heißt, ich sollte irgendwo klauen. I did not do it, Julie. Okay. Hello? Hello? Have we met before? Day was fine, thanks. Der Springer war oben irgendwo, bis er unten war. Ja, ja. Ich muss nicht klauen. Ich weiß, dass ich nicht klauen muss, aber ich brauche Geld, glaube ich. Bezüglich der griechischen Tafel in eurer Zelle. Like it? It's shiny, innit? It makes me happy just looking at it. Sehr gegrüßt und guten Abend, Berial. But if I gave it to you, then I wouldn't have it anymore, and I'd be sad. Brauche es für etwas wirklich Wichtiges. In Ordnung, was muss passieren, damit ihr sie mir gebt? Well, if you get me out of here, then I wouldn't need it anymore because I'd already be happy. Then you could have it, and you'd be happy too. Puh, how long have I been on Twitch? I'm not sure anymore. But I think at least 6 years. I'm really not sure. 6 or 7 years, I think. Census würde ich niemals freilassen, aber vielleicht, wenn wir einen neuen Magistrat hätten. Like Galerius? He's nice. Ach, das hatten wir schon. Galerius. He made me a doll and everything. But isn't the election already over? Und on Twitter. On Twitter, a little bit longer, but not so much. I don't remember. It doesn't matter enough for me. Mach dir darüber keine Sorgen, das ist kein Problem. Oh, alright. Ich muss also nur Leute hier überzeugen, für Galerius zu wählen. Galerius will let me out. Then you can have my plaque and everyone will be happy. Yes, the 27 months of Hellnagel are his subscription. But I was not always affiliate on Twitch. It needed some time. Gut, wisst ihr, wie man hier rauskommt? Going to let me out of here? Really? Das habe ich nicht gesagt. Ich fragte, ob ihr einen Ausweg kennt. Please. I hate it here. It makes me very sad. No, I'm not really talented in graphics design and therefore I don't have animated emotes. Maybe I find someone who makes some for me, but myself, I can't do it myself. Der Magistrat hat euch nicht ohne Grund hierher gesandt. You're mean. Ja, das musste ich mal sagen. Logo, banner and so on. I know. Graphics. I'm not streaming often. Only every fortnight, more or less. I know. Okay, die sind gerade am Wählen. Es geht vorbei. Was ist hier? Ach so, ja, das hatten wir schon, diese komischen Schmetterlinge. I know. The
many shall suffer for the sins of the one. Everybody hide! Everybody run! Okay. Kann ich mit dem Bogen was ausrichten, aber da habe ich wieder Angst, dass ich die Pfeile später noch brauche. Also diese Seilrutsche ist schon praktisch. Oh. Hat nichts. Ach so, you can create one for me. I'm not. I didn't see that. I'm sorry. I'll look it up. Thank you. After the stream. Clearly. Okay. Salve, friend. Mind telling me who you are and what you're doing with that bow on your back? Dringende Angelegenheiten erledigen. Genau. Julia. All right, I'll go. Gut, 2 Leute gerettet schon, also 2 Dinge. Irgendwo weit oben war die Christenvereinigung oder so. I'll look it up, thanks. Solltest du aber vielleicht das mit dem Tempel und dem goldenen Bogen machen. Ja. Ich versuche mich gerade zurechtzufinden. Und dann schaue ich mir die Messages durch. Genau. Salve, friend. I'm Octavia. Welcome to life under the golden rule. It's a ghastly thing, is it not? How are you faring so far? Genau. Let's talk to Pills. Right, well, it was lovely to meet you. I look forward to getting to know you better over the coming months. And if you ever... I can't believe this is how it ends. Oh no. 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 Ulpius, what are you doing? Get back from there. If you lose your balance, you'll fall. That's the idea. What? Why? Why would you want that? Why do you think I'm stuck for the rest of my life working for a man who treats me like an animal? I know things are hard for you right now. They're hard for all of us. We're all in this together, Ulpius. Please just think this through. If you do this, it could be the sin that seals all of our fates. Is that what you want? I'm sorry, but I just don't care anymore. Please, Ulpius. Help him. If he goes through with it, it could be the end for us all. I don't know what to do. I've never had to deal with this sort of thing. Please, you need to talk to him. Glaubt ihr wirklich, dass sein Selbstmord die goldene Regel brechen würde? No, but it's a crime for slaves to take their own lives. And a debt bondsman isn't far off. Es ist ein Verbrechen, wenn Sklaven sich selbst das Leben nehmen, weil das ihr Besitz ist. Ach Gott. Man stiehlt damit Besitz, oder wie? Thank you. And ist das, was Scintilla wollen würde? You know about that? How is that possible? I mean, I've never mentioned it to anyone. Ihr würdet mich nicht glauben, wenn ich es euch sagen würde. So. You say so. You don't understand. I don't want to hurt anyone. I just want it all to be over. Vielleicht kann ich eure Probleme lösen. It's too late for that. Julia and I made a pact. And she's already swallowed hemlock this morning. If I backed out now, I'd be betraying her. I can't do that. Okay,
Sehr gegrüßt und guten Abend, Papa Maimai. Ich bin von diesen Zuschauerserien verwirrt. Aber ja, Lucretia konnte noch rechtzeitig etwas Silphium bekommen, um sie zu retten. Sie wird wieder gesund. Oh, really? That changes things a little. But we're still in debt bondage to that monster. Unless you happen Ich to sage, have ich brauche 2000 denarii Denare. to pay off both of our debts. Nun, nein, aber ich könnte wohl das nötige Geld aufbringen, wenn mir genug Zeit No. gibt. No. Ach, Time's up. I'm out. Wherever you are. Scintilla, my love. I'm sorry. Ulpius, no! I can't believe he went through with it. Oh Lord. That poor lamb. was I'll have to passiert let jetzt? everyone know what, and I'd best pray for. Okay, das hatten wir alles schon. Gut. I hope you're coping. Ulpius has left the scene. Ich suche nach einer römischen Tafel, die vom Obelisk entfernt wurde. Even Genau. if I had seen it, and I'm not saying I have, I couldn't in good conscience give it to you. That's all I'll say. Ich glaube, ich habe jetzt eine Arschloch-Zeitlinie mal. Vielleicht würde der Magistrat gerne etwas über euren Glauben wissen. What you're doing is disgusting, and it's not going to work. Shame on you. Ich werde jetzt Oh, gehen. so soon? Well, be gentle on yourself. We're all dealing with a tragic loss today. Na gut. Genau, in den Tempel komme ich nicht rein. Das mit Ulpius funktioniert nur mit viel Geld. Gut, da kann ich die Seilrutsche runter. Schauen wir mal. Zeitparadoxon erzeugen. Genau, die Sünde verhindern. Das sind schon ziemlich viele, die ich verdächtigen könnte. Aber ja, ist jetzt auch egal. Herkules, sammle 4 die Tafeln, das ist eines der Hauptquests, genau. Befrage Ulpius zu Scintillas Verschwinden, da muss ich ihn wahrscheinlich zuerst freikaufen. Ah, das waren zu viele Emojis. Ja. Ja. Too many Emotes. Gelebte Demokratie, genau. Malleolus aus der Wahl aussteigen lassen. Ja gut, das wäre auch spannend. In dem Palast. Außen die Galeeres zum Magistrat. Ich glaube, da muss ich ihn einfach helfen lassen. Obere Zisterne, genau, da war etwas. Verwinde einen kreativen Weg in die oberste Zisterne. Also halte Dullis Schlüssel zur oberen Zisterne. Aber dazu muss ich ihn aus dem Gefängnis entlassen. Virgil, genau. Die Belästigung von Virgil. Räumer behandeln, Nevia im Palast erreichen. Genau, Behandlung für das Räumer. Genau, wie ich Ulpius aufhalten kann. Dann haben wir die Tafeln. Ganz ehrlich, ich muss Leute befragen weiterhin. Fabia, wo war Fabia? Ach, Namen merken ist eine Schwäche. Dann fahren wir mal wieder hier runter.
Mache ich gleich weiter. Das hätte ins Auge gehen können. Oh, das ist kein Stehlen hier. Wunderbar, das ist aber viel Geld. Ist das jedes Mal wieder hier? 490 Denar habe ich derzeit. Okay. Gut. Das ist nicht wenig Geld jedes Mal. Naja, ist ein Anfang. Ich müsste noch irgendwo eine Truhe finden, wo sich Stehlen richtig lohnt. Nicht stehlen, niemand verletzen. Ach so, ja, das ist diese Geschichte hier. Kann ich hier nicht vorbei? Das ist doch nicht wahr. Das ist ja doof. Na gut, dann nehmen wir hier mal weiter schauen. Genau, die Livia hatte, glaube ich, nichts weiter. And lets out his threefold graying. Livia, would you stop muttering like Medea over a cauldron? You'll scare away my customers. They follow their trades, imitating their previous lives. Das ist die furchtbare Frau. This again. You're in a world of your own, aren't you? Hier oben war ich, glaube ich, noch gar nicht. Aurelias Truhe verschlossen. You stay away from my money. Ja. Woher hast du das überhaupt mitbekommen? Okay, ich bin raufgegangen, zugegeben. So. Da ist auch kaum was drinnen. Ein Würfelturm. Ein Würfelturm aus Metall, der dafür gemacht ist, Leute beim Würfeln vom Schummeln abzuhalten. Schummeln ist anscheinend ein Problem unter Römern. Ja, ich meine, weil man so die Würfel nicht irgendwie drehen kann. Sie rollen halt wesentlich mehr. Dafür werden Würfeltürme ja bis heute verwendet. Ich mag Würfeltürme. Das sind so wunderbare Utensilien. Laute Klinkern des Schlosses. Ja, das kann schon sein. Zugegeben. Dass sie deshalb mitbekommen hat, dass ich an ihren Sachen bin. Okay, ich kann nicht zu den Kohlköpfen. Nicht meine Kohlköpfe. Ah. Habe ich hier eigentlich schon alles erkundet, was zu erkunden war? Genau, und mit diesen Lichtern kann ich noch nichts machen. Ich kann zu den Kohlköpfen. Ha! Bin bei den Kohlköpfen. Ein paar Gänseeier, gelegt von der Gans der Stadt. Stand nicht, dass es stehlen ist. Verlass mich da drauf. Hey Ziege, hast du irgendwas zu sagen? Nö, bist nur gruselig. Ziegen sind gruselig, weil ihre Augen so gruselig sind. Genug mit der Gans geredet, sie sagt einfach nichts Neues. Sowie again, friend. I went and did as you asked, and it worked. How is it possible that you've just arrived here and you already know everyone and exactly what's about to happen to them? Ich erlebe denselben Tag wieder und wieder. You're toying with me, right? Wait, you're not kidding, are you? That's the only way you could have known.
You're a bit like... Oh, what was his name? Sisyphus. Yeah, that's the one. Old King Sisyphus. Wie Sisyphus? Inwiefern? Sisyphus was a Greek king a long time ago. For daring to think he could outsmart the gods, he was given a terrible punishment. He was forced to push a great boulder up to the top of a hill. Only, just as it reached the top, it would roll all the way back down to the bottom, forcing him to start over and over and over again, for all eternity. Just like you. Actually, now that I think about it, there are a bunch of old stories about the gods punishing people by making them do the same futile task over and over. Tantalus was made to grasp at fruit on a tree he could never quite reach. The Pleiades had to keep fetching water in a sieve. Oh, and Ixion was strapped to a wheel going round and round forever. But on the bright side, at least you're not stuck in the underworld like they all were. Von Ixion weiß ich nicht so viel. Ich werde mal weiterhin nicht lügen. Anyway, I don't know which god you managed to upset to get yourself into this position, friend, but you seem all right to me. So, I'll tell you what. I'll keep doing whatever I can to help you. And you just focus on finding a way to break the cycle you're in. Ihr seid ein guter Mann, Galerius. That's kind of you to say. Now, I'm going to keep your secret. Although, it's not as if I'll remember this next time we talk anyway, right? Oh, and if our conversations ever start to annoy you, just tell me you're busy. I know when I'm not wanted. May fortune smile on you, friend. Okay. Sonst noch irgendwas, Galerius? Salve again, my Sisyphean friend. Now, what's on your mind? Was haltet ihr von der goldenen Regel? I don't give it much thought these days. I mean, everybody here's got their own view about what we need to do to survive. But I say, let's spend less time arguing about what it means to be good and just get on with it, you know? Wie man hier rauskommt? As much as I'd love to get out of here, the harvest's always more fruitful in another man's field, isn't it? But Scintilla, Sentius's daughter, went missing a few weeks back. Could be she found a way out. If anyone knows for sure, it'll be her sister, Sentia. But she'd never tell the likes of me. Syphilis. Sisyphus als Syphilis, ja, das hat was. Er ist auch der Saubermann hier, gell? Ich arbeite dran. Überlebe ich den Sprung? Hätte ich es fast ausprobiert, ohne es zu wollen. Aber man hat Quicksave in dem Spiel. Geronimo! Warte. Ich bin noch in der Luft gestorben. Gott, warum sagt man niemand, dass ich unter der Kuppel bin, wie bei Gothic? Der Blitz hat mich getroffen. Gut. Ja, zugegeben, man kann auch hier gehen. Also das so ordentlich machen. Das ist eigentlich eine unglaubliche Konstruktion, das Ganze hier. Jetzt bin ich im Kreis gelaufen. Ich bräuchte eine Karte für das Spiel. Ich meine, ich mag rücksichtslos sein, aber ich übertreibe nicht. So, hier habe ich alles besprochen. Gratius mit dem guten Kerl hier auch, glaube ich. If the old man couldn't even keep his own daughter safe, how can anyone trust him to keep us safe? War ich hier schon mal? Kommt mir gerade so unbekannt vor. Doch, das ist die Villa vom Anfang. Vergesst, was ich gesagt habe. Orientierung. Ja, Orientierung. Gibt's von dir was Neues, meine gute Equitia? Ja. Kann ich euch ein paar Fragen zur Flucht aus der Unterwelt stellen? Ivy hatte recht, wir sind in der Unterwelt. That is quite a lot to take in. You'll have to give me a moment. Let's see. If that is indeed the case, I suppose we'd better figure out what to do about it, hadn't we?
We don't have much to go on, except the old stories. I remember 4 in particular about heroes in the underworld. Hercules, the demigod and son of Jupiter. Orpheus, a Thracian poet. Sisyphus, a king of Ephyra. And Aeneas, a Trojan hero. Hercules was able to leave the underworld because he cowed its god with his strength. Sisyphus and Orpheus both relied on their wits instead. They persuaded the goddess of the underworld, Proserpina, to help them escape. And finally, Aeneas was able to escape with the help of a spirit guide, who led him through a secret gate. So it seems you have 2 options: to confront the god of the underworld head-on, or find a way to escape with the help of Proserpina or some other guide. Dann geh ich mal. Fortuna guide you. Gut, das war aber auch nicht wirklich etwas Neues. Genau. Rufius, du hast das Herz am rechten Fleck. Du bist der Räumerheini, genau. Wo ich eine römische Tafel finden könnte. Ich bleib mal bei einer Gut. Whatever. Isius, du Hund. I'm sorry to trouble you, but I couldn't help but notice that fine bow. No idea how you managed to get your hands on it, especially in the light of our dear old magistrate's ban. But I'm impressed. And before you ask, no, I wouldn't dream of trying to buy it from you. I have no use for a wooden bow myself. But I would like to propose a joint business venture of sorts. Was war das schnell? You're not interested in amassing riches beyond imagining. In Ordnung, die Flüstern hat's gesagt. People here end up as golden statues. And here I was thinking I was the only one to fit. Supposedly, 1 or 2 of those arrows is enough to turn a full-grown man into gold. Now, of course, that is a travesty, a terrible, horrible waste of human life, which has to be stopped. And yet, on the other hand, I can't help but think of a tale told by that Greek fella Aesop, the goose that laid the golden egg. With the ability to transmute organic matter into gold, one could create infinite wealth. Use your imagination. Golden animals, insects, trees and plants. Gänseeier habe ich schon. Touch without the drawbacks. We are talking riches beyond imagining. And even if we were to split all those riches between the 2 of us, half of infinite wealth is still infinite. Interested? Ja. Excellent. So the first question is, how do we get our hands on one of those golden bows? Now, I have a plan, but first, tell me, are you familiar with the story of the goddess Diana? Diana nicht wirklich. Aber was war das? Irgendwas war da letztes Mal, aber da war ich schon müde. Diana is our goddess of the hunt, the moon, and the underworld, depending on who you ask. The one thing priests and poets agree on is that she carried with her a golden bow and a quiver of golden arrows. And it just so happens that there is a shrine of Diana in this very forum, with a prominent statue of the goddess herself. And would you like to guess what she's holding in her hand? Einen goldenen Bogen. Unendlich muss man theoretisch durch unendlich teilen, nämlich durch sich selbst, um 1 zu erhalten. Ich weiß aber nicht, wie das die Mathematik dann wirklich handhabt. Ob unendlich durch unendlich geteilt werden kann in dieser Form. Precisely. I can't tell you how many hours I've spent in that temple staring at it, trying to figure out how to retrieve it without breaking, you know what. Wer wollte, dass ich ihn stehle? If you tried that, we'd all be dead within moments, I'm sure. No, here's what I propose. You give your bow to me, I cover it in a thin layer of gold leaf, and we create a replica of a golden bow. Then you enter the shrine, extinguish the braziers, and under cover of darkness, swap out the fake for the original. It's not theft exactly, it's more of a trade. But make no mistake, this is a dangerous path, and there's no way of knowing where it will lead. But in my experience, all the best adventures begin with a risky first step. Now, you must have questions. Ask away. Nein, keine weiteren Fragen. 0 durch 0 ist immer ein bisschen problematisch, weil man dadurch eine imaginäre Zahl bekommt. Diesbezüglich bin ich mir gerade nicht sicher, das ist zu lang her.
Ich habe im Moment keine Fragen. Unendliche Horror. Wenn du keine Action- oder Horror-Elemente... Ja, ich mach's trotzdem. Was soll schon passieren? This is a quality weapon. Now, bear with me for a moment. And here we are, a gold leaf bow. Gefälschter goldener Bogen. Now I've gone and unlocked the Shrine of Diana for you, so as quick as you can, head on inside. It's just at the end of the street on the left. May the gods not watch over you. Also im Speicher da gerade wieder. Welcher war jetzt der Tempel der Diana? Ah, das zeigt er mir sogar an. Genau, das war der. Ein Römer auf den Knien und scheint der verzweifelte Gebete spricht sie vielen offensichtlich auf taube Ohren. Okay, öfter mal schnell speichern. Gut, ich speichere einfach jetzt jedes Mal, wenn ich was gemacht habe. War schon gegen den echten. Aber wie komme ich da jetzt hoch? Tatsächlich auf den armen Kerl hier springen? Dann speichere ich mal wieder. Zu Decius zurückkehren. Ja, habe ich. Nein! Ihr habt mich hier eingesperrt. Yes, I locked you in, and until you give me my bow, you're gonna stay in there, like Tantalus in Tartarus. Wie kann ich nicht gegen die goldene Regel verstoßen? Ihr sagtet, ihr würdet den Reichtum zwischen uns beiden auf. Wie kann das nicht gegen die goldene Regel verstoßen? Ihr sagtet, ihr würdet den Reichtum zwischen uns beiden aufteilen. No, technically, I never said that. I said, if we were to split all those riches between the two of us, infinite wealth is still infinite. It's hardly my fault if you can't tell the difference between a hypothetical and a promise, now is it? Oh, I do love a good loophole. Kann ich euch noch vertrauen, nachdem ihr mich so hintergangen habt? You're just gonna have to take your chances, I'm afraid. The bow, now. And don't even think about giving me the fake one. I'll recognize my own handiwork. So, wenn ich ihn euch geben würde, würde mir nichts, mich sicher hier zurücklassen. Vergesst es. I would reconsider my position quickly if I were you. I'm not sure if you noticed, but you're stuck in there with a hornet's nest, and they can be rather aggressive toward intruders. You know, some say it takes 27 hornet stings to kill a man, but I always wondered how anyone could have known that. Let's find out if they were right, shall we? Na gut. Mal wieder zwischenspeichern. Sollte ich theoretisch nicht mit dem das Hornissennest... Ich kann hier gerade... Das... Ja. Vergolden. Igitt. Befiederte Pfeile. Jetzt öfter speichern. Zwar bis jetzt war es fast schon zu ruhig alles. Stock mit Schwamm.
Kleiner Stock mit einem angebrachten Schwamm. Die Römer haben ihn wohl anstatt von Klopapier benutzt. Es scheint gemeinschaftlich benutzt worden zu sein. Ich sollte ihn wohl besser sofort zurücklegen. Das Achievement dafür habe ich schon bekommen. Wobei ich bei Stock mit Schwamm auch immer an Ostern denke. An die Geschichte, dass man Jesus am Kreuz Essig über einen Schwamm an einem Stock gegeben hat. Mehr Pfeile. Ja, nehmen wir und das Geld natürlich auch. Ich verwandle Dinge in solides Gold damit. Pfeile habe ich auch jetzt einige, 37. Ich würde mit Theseus anfangen. Die Algen? Oh, ich verstehe. Ich kann die Algen zu Gold machen. Balsamico-Essig? Ist der römisch? Ich hab echt keine Ahnung. Ja, ja. Das ist eure Entscheidung? Was ist schon wieder meine Entscheidung? Nevius Tagebuch. I write this so that one day, when we're finally together, you will understand what I've done and why I had to do it. The others will call me mad or a monster, but I don't care what they think. Everything I'm doing here, I'm doing for you. I'll start at the beginning. Soon after my arrival here, as I walked down a corridor lined with golden statues, I thought I heard a whisper behind me, a rasp of air, as if vocal cords of metal strained to say a word or two. I tried to dismiss the idea, tried to concentrate on my work as the city's medic, but that tortured whisper haunted me. Weeks later, in the hallway to the bathhouse, I heard it again and found myself drawn to the statue of a Roman woman wearing a stola. Her face was contorted with anguish and fear, and, disturbingly, it was as if she was looking right at me. As I walked past her, I heard that strained whisper again, and turning back, I discovered that, even though I had moved, she was still looking right into my soul. That was when it dawned on me. This was no statue. This was a woman trapped within that golden prison. Naturally, I told the others, but when I could not reproduce the results of my experiment, they would not believe me. But from that moment on, I knew the full horror of this place. Immobilized within these statues are living human beings. It was that day, my love, that my heart broke. Ja gut, dass sie noch am Leben sind, ist natürlich neu gewesen. Okay, ja. Das war ein bisschen eine Verschränkung der Finger, aber es hat funktioniert. Ah, hier geht's weiter. Amphore mit Pfeilen. Wieder. Ich verstehe. Das hat mir mal angezeigt, was ich ja zu Gold machen kann mit diesen Viechern. Jetzt war ich voreilig. Ich sollte warten, bis das Zeug Gold geworden ist. Ist aber tutorial-mäßig auch wirklich schön gemacht. Ach, das ist sicher scharfkantig.
Okay, ich habe eine Ladezeit. Speichern wir auch mal wieder. Ich bin im Palast. Hinweis aufgelöst unter verschlossenen Türen. Gut, da kann ich nichts machen derzeit. Mehr Pfeile, auch kein Fehler. Genau, an die erinnerte ich mich, ja. Und da kann ich jetzt wahrscheinlich rauf mit dem goldenen Bogen. Haben sich bedankt, die Statuen. Sind ein bisschen widerlich, also die war jetzt ein bisschen grausig. Hier kann ich auch nichts anwählen. Aber das Spiel will scheinbar nicht actionbasiert sein. Ach, Mutter, warum hört es nicht aus? Geschälte Statue. Warum bewegst du dich? Bringt irgendwie nichts. Den Kopfschuss hat geholfen. Ruht euch aus? Ja, ich weiß, dass ich ein bisschen verletzt wurde. Aber ich will irgendwie dauernd Pfeile sparen, obwohl ich jetzt über 50 schon habe. Okay. Gut. Mehr oder weniger. Gut, obere Etage des Palastes erreichen. Kann ich da jetzt einfach drüber gehen? Ja. Okay, aus irgendeinem Grund habe ich zwischendurch regeneriert. Geht's nach unten. Ein Münzbeutel, wieder 100 Münzen gefunden. Da geht's nicht weiter. Ich mache jetzt einfach alle Algen hier zu Gold. Dass da irgendwer noch unten wohnt. Ich glaube, es gab eh nur den Weg. Ja, es gibt scheinbar nur diesen Weg. Jetzt die eine Goldstatue, die mir im Weg ist, auch treten. Mehr Pfeile. Zum Beispiel rechtzeitig auf die Algen schießen erspart mir diese Kämpfe hier. Ach Mist. Hier war ich zu langsam. Ich sollte aber wahrscheinlich aufpassen, dass ich nicht selbst in irgendwelchen Algen stehe, die gerade zu Gold werden. Ich habe immer die ganze Zeit das Gefühl, dass ich mich wahnsinnig beeilen muss, weil mir die Zeit davonlaufen könnte. Wie bist denn du darauf gekommen?
Komme ich mal hier unten um. Ach, wieso hast du gerade jetzt begonnen, dich zu bewegen, Mistkerl? Ein wenig Geld. 50 Pfeile immer noch. Fühle ich mich wie ein Elf, der auf den Dächern hier gehen kann. Wieder 4 Pfeile. Ach so, ich kann ja eigentlich auch schleichen. Ich bin froh, dass ich so ein unglaublich talentierter Bogenschütze bin. Ist sehr praktisch. Aber ist schon irgendwie ziemlich böse, wie viele Leute hier zu Gold gemacht wurden. Dass die noch leben sollen, macht es natürlich nicht besser. Ach, jetzt war ich voreilig mit den Algen, oder? So, meine Goldjungen und Mädels. Juhu! Das war nicht so klug vorgegangen, aber es hat funktioniert. Die ganze Zeit das Gefühl, ich vergesse was, aber irgendwie habe ich auch das Gefühl, das ist nicht diese Art Spiel, wo man permanent Sachen übersieht. Aber ja. Vielleicht ein paar Pfeile oder ein paar Denar. Zugegeben, letzteres brauchen wir auch recht umfangreich. Schlüssel zu den Palasttüren. Wunderbar. Nevias Tagebuch. After I learned the terrible truth about the golden statues, I wandered the city as if in a nightmare. What must life be like for these poor souls, entombed in gold, but kept alive somehow? Trapped in their own personal Tartarus, consigned to eternal torment, too horrific for any sane mind to comprehend. I tried to offer them what small mercies I could. I began to talk to them, to keep them company. I'd imagine backstories for them, give them names, and tell them of the world, of the histories and stories I'd learned as a child. As the others became more concerned by my charity, I sought solitude from them, preferring the company of my tormented charges. Discovering a way into the abandoned palace, I began to spend my days walking its halls and sharing with its occupants ancient tales, my mind turning to those of Apollo and Daphne, Perseus and Medusa, and Pygmalion and Galatea. Pygmalion, the sculptor who fell in love with a beautiful statue, and who, praying to Aphrodite for aid, discovered that his beloved Galatea had come to life. It was then that I heard you whisper to me, Galatea. Forgive me. I know that is not your real name, just one I have borrowed from a story. But when I turned to look at you, I saw the most exquisitely beautiful woman I have ever known. Your face, forever frozen in a look of haunting sadness. Our meeting gave me new purpose, to free you from your golden prison
so that I might one day hear you speak, not just whisper your true name to me. So I gathered tools for the long and difficult task ahead, barred the doors to this place, and set to work. Wobei ich mich halt in dem Zusammenhang frage, okay, es scheint, als ob dieses maßgefertigte Gestell genutzt wurde, um goldene Statuen zu fixieren und die goldene Schicht von ihnen zu schälen. Grausam. Also sie hat versucht, sie zu befreien und hat dadurch diese Monster geschaffen. Nevia muss diese grausam aussehenden chirurgischen Werkzeuge benutzt haben, um die Statuen von ihrer Schicht zu befreien. Okay. Ja. Ja, ist wirklich ein bisschen uncool. So, jetzt bin ich in der oberen Etage. Ich habe wieder ein paar Münzen gefunden. Muss kurz schauen. Also ich kann gerade nicht ins Menü von... Ach, ich bin an der Statue hängen geblieben, deshalb konnte ich mich nicht weiter zurückziehen. So, gib mir die Pfeile. Den hier kann ich nicht nehmen. Ich frage mich, ob es klug ist. Vielleicht will ich da aber rein. Oder auch nicht. Daneben. Ekelhaft ist das hier. Ich wollte den Raum hier betreten, deshalb habe ich die Vorhänge nicht weggetan und es war vollkommen unnötig. Okay. Weil das nur so ein Durchgang war. Ist wie es ist, habe ich jetzt gemacht. Sie hat sie gehäutet, ja. Und die haben den Verstand dadurch verloren. Ich habe jetzt das nicht lesen können, es war sofort wieder weg. Ich schaue mich hier noch um. Ich habe die ganze Zeit Angst, dass mir die Zeit davonläuft. Ein kleiner Hausschrein, ja klar, das schon, aber stand sonst nichts da. Habe ich das schon so Gold gemacht? Was geht denn da gerade nicht weiter? Was ist denn da los? Spiel. Ach, jetzt geht's wieder. Darüber klettern. Wenn man die Dinger nicht vernünftig trifft, werden sie einfach nicht zu Gold. Und das hat sich jetzt gut angefühlt. Also der ist ja schon... Hier kann ich hoch. Wäre der sicherere Weg gewesen. Hatte schon mal mehr Pfeile, aber es passt schon noch. Dann gibt mir hier den Münzbeutel, zumindest 211 Denare wieder, sehr schön. Ja, Vorhang wäre besser gewesen, vermutlich. Aber dadurch habe ich die Denare bekommen, die hätte ich sonst wahrscheinlich nicht bekommen.
Schleich die! 10 Pfeile, die nehme ich gerne. Dann bin ich wieder auf über 50. Ich weiß nicht, fühlt sich besser an. Fischsoße hatten wir des Öfteren schon. Darf ich nicht mitnehmen, bleibt hier. Ich bin froh, dass so viele Türen einfach verschlossen sind, weil sonst würde ich hier wahnsinnig werden. Keiner ausschreien. Genau. Nichts. Kommt her. Den letzten habe ich nicht mit erwischt. Oh doch, es ging sich noch aus. Nein, ging sich nicht aus. Die war fleißig, wenn sie die alle gehäutet hat. Oder wäre noch eine Fläche gewesen. Hätte ich nicht alle reinlocken müssen. Naja. Ist aber schönes Design, dass man den Bogen bekommt und dann direkt hierher kommt. Also man kann im Prinzip nicht viel falsch machen. Das mag ich. Es geht ja mehr ums Mysterium. Da ist das 3. Tagebuch. My beloved Galatea, my attempts at freeing these souls from their golden prisons have not been going to plan. My first charge was a Greek woman who I called Iodame after the Athenian turned to stone by Medusa. Drilling through the gold that encased her, I was vindicated by the discovery that beneath half an inch of gold, which is so rigid it must be some kind of alloy, was living flesh. Unfortunately, this golden alloy seems to have fused with her skin, so removing it exposed the sinew and muscle beneath and appeared to cause her great pain. At first, I braced myself, expecting that inflicting such pain would break the golden rule, and yet, somehow, it did not. It seems whichever god is responsible for imprisoning these poor souls does not care about their suffering at all. They are forsaken. Undeterred, I pressed on, working late into the night, attempting to remove the golden layer that encased her as delicately as I could. Eventually, I was able to free most of her body, but when I released her from her restraints, her first act was to lunge for my throat, clawing at me with all her strength and those sharp metal talons. This was my thanks for trying to save her. Whatever possessed Iodame to attack, she was clearly not a suitable subject for my experiment, and I was forced to lock her inside an isolated wing of the palace and bar the door. As I continued working on others, I could hear her flailing and launching herself at the other side endlessly. Regrettably, my other experiments bore similar results, and after relocating a few times, most of the palace is now too dangerous to work in. Still, as much as my heart aches to know that you're suffering, I cannot risk attempting to ungild you yet. Not until I have perfected a method that will bring you back to me, whole in both mind and body, and ensuring your humanity is preserved. I promise you this. One day we will be together, even if I have to free every last statue in this God's forsaken place. Also, lange Rede, kurzer Sinn. Es geht zu einem nicht unwesentlichen Teil darum, also, dass sie sich quasi verliebt hat. Oder zumindest jemanden kennenlernen will. Und ja. Und diese Person will sie jetzt retten und experimentiert an allen anderen. Aber sie wurde dabei, also die werden halt wahnsinnig durch die Schmerzen. Da ist noch... Ach, verdammt. Geht mir nicht auf die Nerven. Das funktioniert nicht. Und sie sagen Thank you, weil ich sie wieder vergolde, von diesen immensen Schmerzen befreie. So würde ich es zumindest interpretieren.
Weil sie dann wieder Haut haben, mehr oder weniger. Das genau treffen ist bei diesem Wackeln nicht so einfach. Der Bogen ist nicht super präzise. Ich meine, es ist ein Bogen. Das hat wohl nichts mehr gebracht. Es verschwendet Pfeile. Geh mir nicht auf die Nerven, Mistkerl. Ich sollte die Algen mehr nutzen. Ungefähr so. Gefällt mir. Ui, auf kurzer Distanz kann man schon relativ früh den Pfeil abfeuern. Dieser Apfel sieht frisch aus. Ist hier vor kurzem jemand durchgegangen? Kann natürlich sein. Dann wieder mal. Abgeblätterte Goldstatue. Scheint tot zu sein. Hoffentlich hat sie seinen Tod nicht gegen die goldene Regel verstoßen. Wenn das so wäre, wären wir schon alle tot. Oder es war ein früherer Zyklus, den wir hier beobachten. Weil theoretisch, diese Statuen kommen ja von irgendwoher. Da hat schon jemand in dieser Stadt die goldene Regel verstoßen. Vor längerer Zeit. Das wollte ich nicht. What the fuck? Es wird immer schlimmer hier. Gut, wieder mal speichern. Halbgeschälte Statue näher. Ihr könnt sprechen. Wer seid ihr? Oh. Ihr müsst Nevia sein. And you must be the wretched snake who broke into my palace and disturbed my experiments. And worst of all, look at what you made me do to her. This never would have happened if you just stayed away. You're going to pay for that. Glück dabei, den goldenen Bogenspannen. Wenn er mich angreift, enden wir beide in Gold gehüllt. Do you think I care about that? I don't care what happens to me, as long as you get what you deserve. Das hat nichts mit mir zu tun. Liar. I locked and barred the gate. I left a message warning you all to leave me alone. I just wanted to do my experiments in peace for her. And now look at her. You made me turn the most beautiful woman I've ever seen into this. Look at her. She's in agony. All I wanted was to spend my last moments with her, to see her beautiful face, to hear her speak freely, instead of in those cryptic whispers. But as soon as I began my work, she stopped whispering to me. And now I discover she started whispering to you instead. What's so special about you? Diese Statue ist nicht die einzige, die mir zuflüchtet. Viele tun es, ich höre aber immer dieselbe Stimme. Das erste. What do you mean, the same voice? Es ist, als würde mir jemand anders durch die Statuen zuflüstern. Yes. I remember when they used to whisper to me. They did sound similar. I just thought it was because all voices sound the same when they whisper. But now that I think about it, they were all benevolent and seemed to share a common knowledge. But if these bodies are mere conduits for that one voice, then this body is nobody. And everything I've done here was... Wait, I see what you're doing. You're trying to steal her away from me. Gott, du nervst. Until I'd done all the hard work, then swoop in. Is that it? Nein, ich schwöre. You tried to steal her away from me, and now look what you made me do.
give me one good reason why I shouldn't peel you too. Ich bin zufällig hier gelandet. Alles, was ich will, ist weggehen. What? What are you talking about? Ich saß in Tunneln unter der Stadt fest und bin auf der Suche nach einem Ausweg im Palast angekommen. Das ist nur die Wahrheit. So you're saying you weren't coming for us? Ich hatte nie die Absicht, euch zu verletzen. So I did all this. I ruined her. For nothing. What have I done? Oh God, I feel sick. I can't bear the thought of her being like this. And in so much pain. It's the air coming into contact with her flesh. It's agonizing for them. But the only way to fix it will be to break the golden rule and let it run its course. At least that way she'd be golden again, and we'd be together. All it would take is one little cut. Wartet, ich kann das alles rückgängig machen, wenn ihr mir verratet, wie man Rheuma behandeln kann. It's too late. There's nothing you can do. I have to do this. I'm sorry. Ich kann sie wieder mit Gold bedecken. What? How? Dieser goldene Bogen ist die Waffe, die Menschen in Gold hüllt. I'm not sure I believe you. But if you can undo this mess, I'll tell you what you need to know. But if you're lying to me, I'll break the golden rule and kill you and everyone else in this city. Understood? In Ordnung, trete zurück. You did it. You took away her pain. I don't know what to say. Thank you, thank you. I swear I will never harm her again. I swear it. I'll stay here to keep her company. But these poor souls, what can be done for them? I've tried everything I can. I fear the only one capable of releasing them properly is whichever god doomed them in the first place. In any case, I must honor our bargain. The treatment for rheumatism is willow bark. I believe there's a pot of it already in the Shrine of Apollo. Now, please leave. The door here leads out onto the palace balcony. You should be able to make your way down from there. Wiedersehen, Navia. Go, and never return. Ja, wow. Die Frau war ein bisschen nervös. Ja, Medikamentenengpass und so. Muss man schauen, wo man bleibt. Das war jetzt kein Fehler. Gut, wo ist denn der Arsch? Whatever's in that great temple up there on the bluff, I bet it's worth a fortune. Oh, hello there, partner. I'm glad you're here. I think there might have been some confusion about my little practical joke earlier. You see, my plan was to give you a little fright. You know, like two friends joking around at the Saturnalia, and then, surprise, I'd open the door. But when I opened it, you were gone. Das glaube ich euch nicht. Partner, I swear, this is just a misunderstanding. Look, why don't you keep our bow as compensation? Du meinst meinen Bogen? Keine Sorge, ich behalte ihn. Fine. It's a credit to you that you're able to see the humor in all of this. Now, can I help you with something? Habt ihr eine Ahnung, von wem Virgil bedroht wird? I'm afraid. But I did overhear Fabia telling Georgius she saw something. Okay, Fabia, okay. Wem werdet ihr eure Stimme geben? Aliolus. I mean, Sentius couldn't even keep his daughter safe. What hope does he have of protecting us? Ich möchte, dass er Sentius wählt.
Not gonna happen. Was ist eure How Geschichte? did I end up here? That is a lengthy tale. Ich höre. All right. Well, you see, I'm in the business of procuring rare and precious objects liberated from the enemies of Rome. Mostly sculptures, vases, the occasional slave, fetch a magnificent price in Roman high society. Had myself a nice little shop in Rome just off the Forum. Lots of foot traffic and close to the docks. Good place to be when the fires broke out. See, about 7 months ago, half of Rome caught on fire. Everyone who couldn't get to an outer gate was running for the river, open to escape by barge. So I gathered my coins and some priceless vases into a cart and had my most loyal slave girl, pretty young thing named Acantha, push it for me. All the way down to the river, I'm elbowing for a stampede of people, turning back now and then to make sure she hasn't legged it with my valuables. But, to my surprise, we make it, and I see this barge loading up, and it's so full it's almost sinking. But the captain's happy to take my coin, so I start boarding, and then he puts his hand on my chest and he says, "No, too heavy. The cart or the girl." So I did what anyone would have done. Ihr habt den Wagen gewählt, richtig? Of course I chose the cart. I mean, I can always buy a new slave girl if I still have my money. So I put my hand on the cart, and I guess she realised what was happening because those pretty black eyes of hers go all wide. And in one swift motion, she topples the whole bloody thing into the Tiber. Also habt ihr sie schließlich doch mitgenommen? Sicher nicht, aber... No, I dived in after it, of course. Aren't you paying attention? That was a bloody fortune. Only, I guess I must have hit my head or something, because everything went black. When I came to, I'd washed up on the riverbank, not far from here, with nothing in the world but a single silver coin. Klingt, das hättet ihr bekommen, was ihr verdient habt. I couldn't agree more. I mean, sure, I'd lost a few thousand denarii, but I've already made it back, and this place is a veritable treasure trove. Look around you. There must be more gold in here than in the treasury of Rome. If I can just figure out how to get it out of here. Ja, die guten Sklaven findet man nicht so leicht, da hast du schon recht, Hellnagel. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? I'm afraid not. If you're desperate, I did hear that Aurelia down at the tavern claims to know of a way out, but I'm not sure I trust her. Some people here are a little shady for my liking. Danke, ich werde die Augen offen halten. Wirklich, das ist mir gar nicht aufgefallen, passt viel mehr zu mir. Ja, genau. Ich werde jetzt gehen. Ich würde ihn so gern zu Gold verwandeln, aber ich bin mir ziemlich sicher, dass das die goldene Regel bricht. Brauche eure Hilfe. Wo war Lucretia? Alte Tool Schlüssel in der Virtual. Fabia muss ich fragen, genau. Dorn in der Pfote war. Sometimes I stare at the great temple on the bluff. Welcome. Ach, sie war das genau. Feeling all right? Ich habe herausgefunden, wie Rheuma behandelt wird. Into the palace. I'm impressed. How is Nevia? Sie ist am Leben, aber sie will einfach nur in Ruhe gelassen werden und die Behandlung ist Weinrinde. Willowback. I should have known. It was under my nose the whole time. That's very helpful. Thank you. If this works, it should settle Rufius down some. I have some right here. Could you do me a favor and give him some of this? He'll just need to swallow a pinch of it. I'm hoping it will avert disaster. Gut. Topf mit fein geschabter Weigenrinde für medizinische Zwecke. Das ist nicht fein geschabt. Aber ja. Ach so, ja, natürlich. Wenn sie das nicht aufschreibt. Wir müssen ja in dem Spiel nichts aufschreiben, oder? Gut, das lässt sich einrichten. You. I'm really glad you arrived when you did. Ich werde jetzt gehen. That's a shame. Thanks again for saving Julia's life. Apollo smiles upon you. Gut, Rufius ist da drüben. Aber durch das Haus kann ich nicht. Fabia, da bist du. Hätte sie was nicht gefunden? Salve and welcome. Need something? Habt ihr eine Ahnung, wer... Ja, was ist eure Geschichte? There's not much to tell. I mostly just bake bread and try to help out where I can.
Wie seid ihr hier gelandet? It all started about 8 months ago. I was living in Rome with my family when I got sick. Terrible timing. My pa had just arranged a husband for me, a fisherman's son. I was about to meet him for the first time when I came down with an awful fever. I spent the next week in bed. Pa paid priests to make offerings to Asclepius, a white rooster, then a goat. But nothing worked. In the end, they decided I'd do better outside the city. Clean air in the countryside would do me good, they said. But after about a day in a carriage on the Appian Way, I was getting worse, not better. I remember closing my eyes for a bit, and I guess I must have fell asleep, because when I opened them again, I was in a forest by a river. I suppose the driver took off with his fee and left me for dead. Can't say I blame him. I wouldn't have wanted to catch what I had either. Anyway, I went searching for help, stumbled across the trapdoor temple, and here I am. Tut mir leid, das zu hören. It's nice of you to say, but you should save your sympathy. Lots of people here need it more than I do. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? You've been here a few moments and you're desperate to get out already? Why not give the place a chance before you try to leave? Also sie fühlt sich hier ganz gut. Delirious works hard on the farm so I can put food on our tables, and Lucretia tries to keep us healthy. My friend Georgius is always mending our clothes, and Virgil makes sure these old walls don't fall down around us. Well, he does his best. I'm just saying, there are worse places you could live out your days. Ich gehöre nicht hierher. Well, I can tell from your funny accent you're not from around here, but that doesn't mean you don't belong, does it? Halte dich von der goldenen Regel. Oh, I try not to worry about it. I mean, if people are nice to each other, we won't have anything to worry about, will we? Oh, Honey. Ich mag euren Optimismus. Das ist Dings, ja. Thanks. And I like your teeth. They're so white. And your clothes. Oh, I bet my friend Georgius would like to get a look at you. And I'm sure he'd love to chatter about the golden rule with you too. He'll be just across the forum in his shop. Ich mag eure Naivität, genau, das wollte ich damit sagen. Habt ihr eine Ahnung, von wem Virgil bedroht wird? Terrible shame, that is. Maybe this'll help. Late last night, I was cleaning my oven when I heard some noises outside. The forum's usually dead quiet at that hour, so I came out to see what was going on. To be honest, I thought maybe poor old Dooley had got out of his cell and was snooping around again. So I put my head out and saw someone in front of Virgil's shop. I couldn't tell who. It was too dark. I called out to them, but they just turned and ran off without a word. All I remember is they ran past a lit torch, and the light glinted off something metallic. Armour, I think. Mhm. So I suppose it could only be one of 3 people. Horatius, Domitius or Rufius. I hope that helps. Danke, das hilft tatsächlich. Ich werde jetzt gehen. Thanks again for taking care of our problem. I won't forget it. Gut. Rufius wollte ich ja sowieso aufsuchen. Dann kann man gleich mit ihm auch über die Sache reden. Bringt es also, wenn ich da hochkletter? Sieht irgendwie gar nicht danach aus. Zumindest für den Moment. Wo geht's denn zu Rufius hier? Das ist zu hoch. Das sollte ich wohl nicht riskieren. Wartet gegen die Strömung. Bin falsch abgebogen. So, aber ich kann ja jetzt hier hoch. 500 Dinare und 6 Pfeile. Treasure Hunter habe ich gerade als Achievement bekommen.
Ja, das ist... Also... Ich dachte eigentlich, ich konnte mit I in mein Inventar. Naja, egal. 1600 Denare. Es fehlt nicht mehr viel auf die 2000, wenn ich so weitermache. Und vor allem sollte das Zeug ja jedes Mal wieder da sein, oder? Ja, wunderbar. Ach, das Hochklettern da drüben soll ich versuchen, gell? Ja. Früher oder später. Sollte ich's machen. Alles sollte man mal machen hier. So, Rufus. Ich wusste doch. Ha, gleich 2 von euch. Wegen eurer Rheumaerkrankung. Ich habe eine Behandlungsmethode gefunden. Esst etwas Weidenrinde und euch sollte es schnell besser gehen. Thank God. Finally, some relief. This is what I've been praying for. Maybe God hasn't abandoned me after all. Thank you. I've been in a lot of pain lately. The rheumatism, these cursed statues always watching, and the crisis of faith. It was too much. Started messing with my head. This is exactly what I needed to set it straight again. I owe you one. Seid ihr die Person, die Birchall bedroht? Ich glaube nicht, dass er war. Aber sicher weiß ich es nicht. Ich will mal alle fragen. Seid ihr die Person, die Virgil bedroht? Absolutely not. I know someone's been threatening him, and I'm not happy about it. But I can assure you, it isn't me. Alright? Ich meine, am wahrscheinlichsten ist der komische in der Gladiatorenrüstung. Aber schauen wir mal. Ah, das war's nicht. Das... Genau. You're trespassing. Get out now. Ja. Falsch abgebogen. Sie weint, wo das Wasser fließt. Ja, auch stromaufwärts gehen und solche Sachen. Die vielen werden die Sünden den einen leiden. Ja gut, das hatten wir ja. Ich muss mal nach oben auf den Platz, wo der unangenehme Heini ist. Den werde ich auch direkt bedrohen quasi. Jetzt bin ich wieder hier. Jetzt kletter ich da mal hoch. Und schau, was passiert. Da ist tatsächlich noch eine Truhe. Oh. 1000 Denar und ein Pfeil. So, komme ich hier auch lebend wieder runter oder... Weil ich habe genug Geld, dass ich zu dem Springer gehe und ihm sage, hier sind 2000 Denar. Ob das was bringt, weiß ich noch nicht, aber es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Na gut. Wohnungen durchsuchen. Aber der eine bedroht mich, wenn ich es mache. Ich gehe mal zu dem Domitius und schau, was passiert. Du hast natürlich recht, aber... Kann ich bei dir gerade irgendwas Neues machen? Arve again. Did you find what you need? Nein. See you again soon. A timely reappearance. The dungeon awaits. Sei gegrüßt und guten Abend, Kelter, und danke für den Resub. Und direkt in den Lurk. Alles klar. Dann danke fürs Reinschauen auf jeden Fall und
Bis demnächst. Etc. Genießt einen Lurk. So. Malleolus isn't receiving visitors at the moment, it being election day. Die Person, die Virtual bitte. Ja. Ich weiß, dass ihr es wart. Gut. Das war wertlos. Könnt ihr mich hören? Ja, ich kann dich hören. Die ganze Zeit. Es nervt doch schon. Ihr könnt aber recht haben, dass es nicht sein Stil ist. Aber ja. Aber der eine hat wegen Trespassing was gesagt. Vielleicht ist er nervös. Gut, dann speichern wir mal wieder. Nein. You, Sisyphus, attack or pursue the stone, but always. Eine gewöhnliche Puppe. Don't be too hard on yourself. From what I hear, nobody saw it coming. Anyway, I thought you Stoics weren't supposed to worry about things you can't control. Yeah, but I keep thinking. Nevias Truhe, genau. What if she's out there somewhere suffering, waiting to be found? Sounds like you're torturing yourself. Weiterstehende Flasche. Gut, das ist ja schon wieder falsch. Get some rest. Tomorrow's a new day. I suppose you're right. Das Thepholius vollzog hier eine Orgie mit 4 Frauen und täuschte alle gleichermaßen. Schild eines Gladiators. Aber hier ist nichts. Horatius? Looking a bit troubled there. Still no sign of Scintilla. I haven't slept right. Kavalier hier ist Kavalier geschlossene Geschichtsmaske. Die Flaschen hatten wir überall. Horatius Truhe. Horatius ist aber nicht der, wo wir... Der ist der unwahrscheinlichste, ich meine. Wo ist... What if she's out there somewhere suffering, waiting to be found? Sounds like you're torturing yourself. Leave that for the gods. Try to relax. Get some rest. Tomorrow's a new day. I suppose you're right. Whatever's in that great temple up there on the bluff, I bet it's worth a fortune. So, wieso bin ich jetzt zu verwirrt? Horatius, Demetrius. Unvollständige Nachricht. Dies ist eure letzte Warnung, Sünder. Okay. Das war einfach. Also, dass Rufius nervös ist, wundert mich keine Sekunde. Ein phallischer Talisman, dem die Römer göttliche schützende Eigenschaften zusprachen. Der hat hier eine verdammte Statue stehen. Ich könnte Sentius schon so viele Leute sagen. Sind ja alles Sünder. Looking a bit troubled there. You again. And I haven't slept right in 3 weeks. No idea what you're talking about. Ich weiß, dass ihr es wart. Ich habe einen unfertigen Brief an ihn in eurer Unterkunft gefunden. Look, I haven't been at my best What if there lately. is something I can do? I know that. What if she's out there It's somewhere the suffering, rheumatism. waiting to be found? It starts with constant pain in all your joints. Then the pain starts to mess with your head. Tomorrow's a new day. Makes you angry. I suppose you're right. Mean. I know that's not an excuse for how I acted. But it's the truth. But with the willow bark, I'm already starting to feel like myself again. And I know I said I owe you one. So I'll leave him alone from now on. It's not as if I was ever going to hurt him anyway. I was just lashing out. I'm going to go and clean up the graffiti. Just forget this ever happened. Will you?
Na gut, kein Problem. So, und jetzt muss ich nur noch zu Virgil gehen. Und bin prompt falsch abgebogen. Wenn ich mir den Namen merken würde. Da ist er ja. Achso, ja stimmt, der Bildhauer, oder? Ah, a new face. Salve, and welcome to a little community. My name's impossible to pronounce for most people, so you can just call me Virgil. I hear we have you to... Ja. Macht euch keine Sorgen wegen der Drohungen, das ist nur Rufius. Und er wird euch nie etwas antun. What demon or spirit told you about that? Ich habe eine unvollständige Nachricht in seinem Haus gefunden. That was risky. We're lucky you didn't cross any lines. Have you spoken to him about it? Ja, und er wird euch nicht mehr belästigen. Really? How did you manage that? Ich habe ein Mittel gegen seinen Rheumatismus gefunden, der ihn ganz unruhig machte und einige andere private Angelegenheiten verschlimmerte. Ah, poor fellow. I've heard that can really mess with a person's head. Well done for figuring that out. Ich helfe gerne. Ich glaube, er will euch dabei helfen, sein Graffiti zu beseitigen. Really? That's promising. I'll keep an eye out for him. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? You wouldn't believe how often the new ones ask that question. But I tell you the same thing I tell everyone else. There are much worse places to live out your days. You might have a few sleepless nights thinking about the golden rule, but once you get used to the fear, knowing that a single slip-up could cost you everything, it's not too bad. Nothing new to me, anyway. Was meint ihr damit? Oh, I just mean I grew up in the Batavi tribe, far to the north in Novio Magus, and learned to expect a bit of hostility. They weren't nearly as tolerant as the Romans. Ich werde jetzt nice gehen. To talk to you. Gut, das waren wieder ein paar erfolgreiche Questen. So, genau. Ulpius und die Bewohner der Villen nach St. Silas. Wo war denn Ulpius schnell? Gut, was haben wir da? Galerius. Ja, das ist eine andere Geschichte. Das auch noch. Herausfinden, wie man Ulpius davon abgehalten werden kann. Genau, ich muss ihn retten. Ich meine, Geld scheint eine Lösung zu sein, aber das versuchen wir noch rauszufinden. Aber dazu muss er wieder leben. Das passiert jetzt nicht. Ulpius kann ich dazu auch nicht mehr fragen. Frage mal, ob er Quinticus ist. Dann versuchen wir das mal. Stimmt. Da war ja was. Das war der Attentäter. Und ich habe ja einen Schlüssel für das Haus. Haha. Thank you. Domitius doesn't usually let anyone in here without a hefty tribute, so you must have been desperate to see me. Well, what do you want? Also ihr seid Quinticus? Quinctius, so. Quinctius. My name is Marcus Malleolus Gurgis. You seem to have confused me with someone else. Ihr habt ein grünes und ein blaues Auge, genauer wie in der Beschreibung in diesem Hinrichtungsbefehl von Kaiser Nero. You mean my heterochromia? I am guilty of nothing more than having different colored eyes. And I'm hardly the only person with the condition. Alexander the Great had it too, as it happens. Das wüsste ich nicht. I like to think it is simply the way the gods have chosen to mark a natural-born ruler. Nothing more. Offenbar leidet Quincticus auch an Größenwahn. Well, I am not suffering from any delusions, as today's election will firmly establish. Mein Fehler, vergesst das bitte. Right. We all make mistakes. Wisst ihr, wo ich eine römische Tafel finden könnte? If I had a Roman plaque in my possession, I'd be happy to sell it to you, but I don't, so I can't. Na gut. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? I'm afraid not. We're stuck down here together, for better or worse. We're all going to have to make the best of it.
Ich will jetzt gehen. You can see yourself out. Gut. Ich habe ihn zumindest nicht super verärgert. Aber es braucht hier noch mehr Beweise. Gut. Oder so ähnlich. Mit Pfeiler habe ich 56. Das hält eine Zeit. Vor allem, weil ich an jeder Stelle, wo ich Schätze finde... Lass mich raten, das ist die andere Möglichkeit, reinzukommen. Thank you. I am delighted and deeply honored to have been elected your magistrate. Yes, yes. Thank you. I'm delighted and deeply honored to be elected your magistrate. Könnt ihr jetzt einfach schießen? A strong, handsome commander with one eye darkens the night and one blue as the sky. Okay, alles klar. Alexander der Größere hatte scheinbar also wirklich heterochrome Augen. Ich meine, ist ein Detail, über das man diskutieren könnte, aber sehr schön recherchiert, muss ich sagen, fürs Spiel. Es ist ja eine Information, die theoretisch vollkommen unnötig ist, aber schön, gefällt mir. Gut. Die Hinweise sind schwierig. Ulpius kann ich nicht fragen. Habe ich hier irgendetwas, was ich tun kann? Scheinbar nicht. Aber erst wenn der ausscheidet. Die oberste Zisterne. Griechischen Tempel durchsuchen. Schauen wir mal. Octavia, folge Octavia, um zu sehen, wo sie betet. Okay. Griechische Tafel, Equitias zunächst Georgios fragen, einzigen griechischen Einwohner der Stadt. Habe ich schon gemacht. Na gut. Folgen wir mal dem nächsten Hinweis. Hast du gefunden? Ja, finde ich großartig. Schön hinzugefügt. Ja, ich kann dich hören. Bei dir glaube ich immer, du weißt am meisten. Schauen wir mal in den Demeter-Tempel. Oder Demeter. Sieht nicht der zusammenbricht? Kein Zeitzeuge. Alles klar. Naja, so genau habe ich das jetzt natürlich nicht betrachtet. So, eine griechische Statue, wahrscheinlich von der Göttin, der dieser Tempel gewidmet wurde. Vielleicht weiß ein griechischer Einwohner mehr über sie. Griechische Vase, bemalt von Menschen und geometrischen... gemalt mit Menschen. Gemalt mit Menschen und geometrischen Formen. Ah, okay. Spannend. Suche in den Tunneln nach Kabasch. Wo bin ich jetzt gelandet? Es gab natürlich das Legenden auf Basis von mündlicher Überlieferung, war ja wahnsinnig üblich zu der Zeit. Aber das war halt die Methode der Überlieferung. Und es kann schon was dran sein. Ich meine, heterochrome Augen, habe ich das jetzt richtig noch im Kopf, sind jetzt etwas Ungewöhnliches. Mir ist auch noch nie bewusst jemand begegnet, der solche Augen hat. Ich meine, ich habe es in Videos und so weiter schon gesehen. Auch bei realen Menschen finde ich immer auch wahnsinnig faszinierend, aber persönlich kenne ich niemanden, der es hat. Oder wo es mir aufgefallen ist, ich bin halt auch ein ganz furchtbar unaufmerksamer Mensch, wenn es um andere Menschen geht. Come and join me by the fire. Okay. Welcome, welcome. May I ask your name? Ich bin Erkandor. Sincere pleasure to meet you. Tell me,
What brings you all the way down here? Ich habe diesen Ort durch Zufall gefunden. Ich suche nach einer Tafel, die vom Obelisken. Ich suche nach Kabash. Fangen wir mal so an. Ah, Kabash. I know this man. He came through here some weeks ago. I will tell you everything I know, but first, a request. I have been living down here alone for many years, with nobody to talk to but myself. The one thing I long for above all else before I die is a good philosophical argument with somebody astute. I'm hoping that person is you. Let us find out with this simple question. Have you deduced the name of the god responsible for the golden rule? Nein, Pluton, Gott der Unterwelt. Okay, ja, stimmt, doch, haben wir. Sind nicht die Augen das Tor in die Seele, Gehellnagel? Zumindest sagt man so. Gut. Excellent. I see you are indeed quite astute. Das war auch, da war ich schon so müde letztes Mal. Now, will you join me in a friendly Socratic dialogue? Das klingt recht einfach. Das einfach ist das falsche Wort. Das klingt interessant. Wonderful. Then let me begin with a question. Would you say you know the difference between right and wrong? Ich bin mir nicht sicher. Das ist eine sehr komplizierte Frage. We're the same then. It is probably why I became a philosopher. But if you struggle with right and wrong normally, then down here with the golden rule, surely your struggle can only have become more difficult. Ja, ich denke well, schon. That's reassuring. And the truth is, you're not alone. You see, out there in the world, being uncertain about right and wrong was acceptable, because our mistakes rarely had consequences. So we would tell lies and bend rules and turn a blind eye and rationalize, and yet still find a way to think of ourselves as good people. But under the golden rule, morality matters. The slightest wrongdoing could result in a mass execution. So to navigate this maze, we would have to be certain about the difference between right and wrong. Wouldn't you agree? Wessen Version von richtig und falsch? Das ist nämlich der Punkt, den ich auch letztes Mal schon gesagt habe. That is an excellent question, and it leads directly to my next line of inquiry. So let me ask you this. Is there one system of morality which is always perfectly correct, which you could follow in every situation and always do the right thing? Na, ich glaube nicht, dass eines gibt, das immer recht hat. Are you sure? Or is it possible that humans simply haven't figured out the right system yet? Ich glaube, so etwas wie eine korrekte Moral gibt es nicht. Nicht zu 100%, das ist nämlich schwierig. Aber ja, vielleicht kann man es rausfinden. After hundreds of years and as many great thinkers dedicating their lives to these questions, what hope do we have if our best and brightest haven't been able to answer them? Ich will meine Antwort ändern. Worauf wollt ihr hinaus? My point is this. I don't think anyone alive truly knows any hard and fast rules about right and wrong. Aber selbst die kann schwammig sein. Du sollst nicht töten, ist schön eindeutig, aber kann Töten nicht ein Gnadenakt sein? If there is one thing I have observed about rules, it is that virtuous people do not need them, and evil people will always find a way around them. And so we must accept our limitations, and the sad truth that no human society will ever achieve the utopia for which it strives. In mathematics, we would call it an asymptote, a line that can be approached but never reached. Because the only way to create a utopia is with the ever-present threat of force, such as the Golden Rule. This and no other is the root from which a tyrant springs when he first appears as a protector.
And life under tyranny is no utopia at all. Sicher, warum nicht? I admit, I am talking a lot. Forgive me. I'm just excited to have company. In any case, thank you for humoring an old man. I would be happy to answer your questions. Weil Tyrannei ist keine Utopia. Ja, schön und gut, das stimmt schon. Unfreiheit ist beschissen, keine Frage. Aber wenn Tyrannei dazu führt, dass in Summe den meisten Menschen es besser geht, ist der Verzicht auf Freiheit womöglich etwas, was der Allgemeinheit zugutekommt. Absolute Freiheit führt halt auch dazu, dass sich manche Leute mehr Freiheit rausnehmen. Und absolute Freiheit ist auch so ein schwieriges Thema. Weil die eigene Freiheit endet ja dort, wo die Freiheit des Nächsten anfängt. Wenn man die einschränkt oder überhaupt jemand verletzen muss und so weiter, wird es halt schwierig. Und das sind wir halt auch im Kapitalismus etc. Ja, ist mir auch gerade aufgefallen, Hellnagel. Ich wollte gerade vorher fragen, nur war ich mitten in dem Gespräch. Ich werde die kurz aus- und wieder anschalten, so ganz ungeniert. Das ganz furchtbar Einfache machen und hoffen, dass das funktioniert. Das Dumme ist, Logitech Capture funktioniert eigentlich synchron. Die ist nur, ich drehe sie trotzdem mal komplett ab. So, Kamera ist deaktiviert. Und versuchen wir das wieder reinzubringen. Besser? Ja, besser. Wesentlich besser. Wunderbar. Dann können wir weitermachen. Was ist eure Geschichte? Ich bin ganz so. At 19, I left Corinth for Rome to study rhetoric at one of her finest academies, so I could argue more forcefully. Back then, I used to enjoy verbally sparring with everyone I could, and I was good. One night, I found myself in an argument with a drunken mercenary. It became heated. He drew a gladius, and I won the argument, but lost my life. I woke up on the banks of the Styx at a campfire opposite Karen. Persuade her to let me return, but even with all my skill, I failed. I settled in, made friends, and learned what I could, quickly realizing our little community faced certain death under the Golden Rule. So I began looking for a place to hide underground. Fortunately, I found this place waiting for me. You see, I was not the first to take refuge here. I returned to my friends above, persuaded them to join me, and 12 of us descended for the last time to live out our days hidden from Hades' tyranny. Hades, ihr meint Pluto. Ich sollte jetzt wieder besser klingen, vielleicht auch schon zu leise, aber es hat sich was bei dem Mikro dadurch verstellt. They are one and the same. The Romans call him Pluto, but long before that, my people called him Hades. Er ist Grieche. Warum könnt ihr nicht an die Oberfläche zurückkehren? My generation was wiped out, turned to gold, many years ago. My friends and I were able to avoid the same fate by hiding down here. I think it's safest to assume that if I was to return, Hades would realize that his furies hadn't finished the job, and he'd send them after me again. Ich dachte mir, dass er schon mehrere Generationen überlebt hat hier unten. Warum könnt ihr mir euren Namen nicht nennen? I fear that if you were to utter my name in the city, even by mistake, that Hades would hear you and know I am still alive. Wo sind die anderen? I'm afraid I am the only one left. There were 12 of us in the beginning, but one by one, my friends passed away. Er hat ja gesagt, er ist lange allein. Others from madness and despair. It has been lonely.
Before my unexpected visit from Kabash some weeks ago, I'd not seen another person in many, many years. Ihr habt hier unten überlebt. Living in darkness is not without its challenges. The first challenge is diet. Fortunately, I found that eating fresh fish provides most of the nutrients I need. And sometimes, when there are Greek people living up above, I surface at night and salvage the offerings they've left in the temple of Demeter. The greater challenge is the isolation, so I like to imagine arguments, where I argue both sides. But, like so many things in life, arguments are better with a partner. Lasst uns über etwas anderes reden. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? If I did, would I be living like this? Vermutlich nicht. Was haltet ihr von der goldenen Regel? Did we not discuss it at length already? Oh, I see. You're toying with me. Ein bisschen. Wisst ihr, wo ich eine Tafel finden kann, die vom Obelisken entfernt wurde? Seek the plaque bearing the Egyptian inscription. Genau. It is a cursed object, and I would be happy to give it to you, if Kabash had not already taken it. Das habe ich befürchtet. Na gut, dann sagt mir, wo Kabash ist. I will tell you, but you may find him hostile. To prepare for your encounter, there are certain things you must know. Very few know this, but before the Romans came to this city, it was once entirely Greek. The architecture, the temples, and the people. When the Romans came, in typical fashion, they claimed it as their own, built over everything that could be built over, and renamed the things that could not. Thus, the shrine of Persephone became the shrine of Proserpina. And when they found an obelisk bearing the name Hades, they tore it off and replaced it with Pluto instead. And the city's dwindling Greek residents, witnessing this compulsive Roman conquest, decided to preserve what they could of their heritage. They gathered their art and valuables, secreted them away through the temple of Demeter, and hid them here, out of reach of the Romans. Bin soweit bei euch. However, there was one thing that always seemed out of place to me, and it is the very thing you seek. An even older plaque bearing an Egyptian inscription. Was hat sie gesagt? We had no idea until years later, when the first of my friends began to die. As a result of their deaths, we began to dig catacombs branching off from this cavern to lay them to rest. We extended the tunnel so far that we accidentally discovered another, an even older tunnel, which somebody had gone to great lengths to keep hidden. Suddenly it made sense why there was an out-of-place Egyptian plaque among our people's possessions. You see, we proud Greeks had thought the Romans beasts for stealing and corrupting our heritage. But it turns out this game has been going on much longer than any of us imagined. I think it is best you head through the catacombs and follow Kabash's trail. Was ist da drin? There are certain things you must see for yourself. Take this key. You'll need it to open the gate. Wunderbar. Das ist ein schräger Schlüssel. Ja. Aber wir nehmen ihn natürlich. I enjoyed our chat, but please, keep my presence here a secret, yes? In Ordnung, das werde ich. Ja, warum sollte ich ihn verraten? Ich meine, es gibt ja wirklich keinen Grund. Gott, ist das hier verwirrend. Die engen Gänge. Ja, da gehe ich da ja gerade retour, oder? Ja. Das war dumm. Ich gehe wieder da auf den Gang hier und dann speichere ich mal wieder. Da hast du auf jeden Fall recht, Hellnagel. So, speichern.
Oben geht's zu den Katakomben. Ah, you've returned. Ich war ja wirklich nicht lange weg, aber ich war, ja gut, habe den Ladebildschirm gehabt zwischendurch. Das hat ihn natürlich getriggert. Bin ich nass. Gut, dann gehen wir in die Katakomben. Also, wenn das Diablo wäre, wären die Katakomben aber nicht nach der Hölle, sondern vorher, oder? Also theoretisch könnte hier jetzt die Wahl oben sein. Es könnte alles den Bach runtergehen. Und wenn ich raufkomme, sind einfach alle Goldstatuen und das Tor ist noch offen und ich gehe durch. Also so würde ich es mir vorstellen, dass man hier theoretisch keinen Zeitdruck hat unten. Zumindest war das ja die Aussage. Falsch. Und schön, dass überall Fackeln brennen. Ich finde es gut, dass unsere Taschenlampe wahnsinnig gute Batterien hat. Was war das? Warum gibt's euch hier? Warum sind hier wieder Goldstatuen? Kaputte ägyptische Statue. Die Überreste einer kaputten Statue, die seit 1000 Jahren nicht betrachtet wurde. Gut, haben wir wieder ein paar Pfeile bekommen. Ägyptische Vase, eine ägyptische Tonvase, die mit Tieren und geometrischen Mustern verziert wurde. Sie enthält jetzt nichts als Sand. Ägyptische Tonvase, die mit Tieren verziert wurde, gebaut für die Ewigkeit. Die Ewigkeit ist lang. Die Säule ist eindeutig ägyptisch. Was tut sie hier? Ja, dieses Ägyptische hier ist spannend auf jeden Fall. Okay, ist von der anderen Seite verschlossen. Klassiker. Hier Geld finde, sind es keine Denare, oder? Hat noch wer andere Leute gehäutet? War das ich? Wird schon so sein. Ich sehe schon, da vorne bewegt sich's. Ernsthaft? Das war wohl daneben. Das war nicht kein Kopfschuss. Ihr nervt. Geht. Das war zu früh losgelassen. Das ist doch keine Goldstatue, das ist eine verdammte Mumie. Nennt mich. Das hat zu viele Pfeile gekostet. Das Ding bewegt sich auch. Das da hinten auch. Ich glaube, ich mache mir zu viel draus mit Vorhalten und solche Geschichten. Irgendwie ist, wenn ich genau auf den Kopf ziele, dann treffe ich auch. Ägyptisches Brettspiel. Brett für ein antikes Spiel namens Senet, dessen Regeln vor langer Zeit in Vergessenheit geraten sind. Spricht mich an.
Ägyptische Tafel. Eine ägyptische Tafel mit der Aufschrift, die vielen werden für die Sünden des einen leiden. Die hatten das gleiche Problem, offensichtlich. Dass sie lang haltbare Pfeile hatten. Das war daneben. Wo rennst du jetzt hin? Wo bewegt sich was? Leute? Ich weiß, dass hier irgendwo noch einer unterwegs ist, den ich nicht getroffen habe, nämlich. Danke fürs Stillhalten. Gerne wieder. Schade, dass die nicht zerbrechen, aber so eine massive Goldstatue würde wahrscheinlich nicht so einfach brechen. Das ist schon cool gemacht bezüglich Atmosphäre. Also dieses, überall stehen Goldstatuen rum. Und manche bewegen sich halt. Das ist schon gut gemacht. Gefällt mir. Eine Statue von Ake, einer altägyptischen Gottheit, die vor bösen Geistern schützen und die Toten in der Unterwelt willkommen heißen soll. Das sind alles die gleichen. Das ist doch Anubis, oder? Das ist altes Haus. Wenn wir schon bei Totengöttern sind. Eine ägyptische Tafel mit der Aufschrift, die vielen werden... Ach so, das gleiche in grün. Also, ja. Aber Anubis, also es wird hier angenommen, dass Hades, Pluto und Anubis wahrscheinlich dieselbe Entität ist. Ägypten und nicht Spar. Ach so, wegen Treten. Ja. This is Egypt. Okay, der schaut nach einem Mensch aus. Den sollte ich wahrscheinlich nicht einfach abknallen. Sonst werden hier ein paar Statuen sauer. Stop. Do not come any closer. Who are you? Ich bin Erkandor. Wer seid ihr? Ja, das weiß ich schon, weil wegen dem Tooltip links oben. Ja, das ist wohl wahr, Hellnagel. I am Kabash. And let me guess. Another Greek or Roman come to loot and plunder the resting place of my ancestors. Suche lediglich nach einer ägyptischen Tafel. Sehe ich für euch aus wie ein Grieche oder Römer? Trousers, boots, curious here. No, I suppose you do not. Then what do you want? Boah, das bin ich eingerostet, Hellnagel, diesbezüglich, aber irgendwas klingelt. Kleopatra hatte ja so ihre Probleme. Hat sie nicht deshalb bei Caesar angebändelt, sich ihm genähert, weil sie seine Hilfe brauchte militärisch? Da war irgend sowas, aber es ist lang her, dass ich davon gelesen und gesehen irgendwas habe. Ich suche lediglich nach einer ägyptischen Tafel. To what end? Ich will zum Obelisken zurückkehren. That is welcome news. You really are not Greek or Roman, are you? I was planning to return it myself, but for now, I must remain. Here, take it and restore the honor of Osiris. Wunderbar. Eine Tafel mit der Inschrift in Hieroglyphen. Osiris, Herr der Stille. Wunderbar. Danke. Now, as for the other plaque. Die 4. Plage, ihr habt davon gehört. Wisst ihr, wo ich sie finde? Das ist ja so furchtbar übersetzt gerade. Habt ihr davon gehört? Indeed, I have it right here. I stumbled across a collection of dusty curiosities while searching for a place to hide from the hungry children of Amit
and there it was. Ja, der hat zu wenig auf HP geskillt, weil sonst hätten ihm ein paar Dutzend Dolchstiche mit jeweils 1W4 nicht so viel Schaden gemacht. Aber ja, dumm gelaufen. Waren vielleicht auch ein paar Crits dabei. Da habe ich sie gesehen. Dürfte ich das haben? You may not. In fact, I am about to destroy it. Warum? Because it speaks a treacherous, blasphemous lie. Inwiefern? I will tell you, but first, do you know what this place is? Die Duat ist wahrscheinlich die ägyptische Unterwelt. Indeed, and I see you know our history. This is the Duat. See what has become of it. I have been down here for weeks, piecing together its story, and here is what I have learned. As Egypt declined and the Greeks had their turn to flourish, their souls came here in great numbers. But instead of adopting our ways, they copied and corrupted them. When they found the obelisk bearing the name Osiris, the true god of the underworld, they desecrated it, removing his name and replacing it with Hades. Even the ferryman of the dead, known to my people long before as Kerti, they renamed to Keron. As if that desecration was not enough, they built over this place, using it as the foundation for their own underworld, so that ours was forgotten. My only solace is that the Greeks then suffered the same fate when the Romans rose to power, renaming Hades to Pluto, and the cycle began anew. Ich brauche nur meine Geschichtspodcasts weiterhören, Hellnagel. Irgendwann kommen wir auch zu diesen Themen. Ich kann verstehen, warum ihr Vorbehalte gegenüber den Griechen und Römern habt. I am glad to hear it, which brings me to this other, fourth plaque. It is inscribed with a script I do not recognize, but it is ancient, almost as if it is older than the plaque bearing Osiris's name. But if that is so, it would imply the gods of Egypt are mere imitations too, copied and corrupted from an ancient people who prospered even before us, and that my people did to them what the Greeks and Romans did to us. But this I cannot accept. I sense a deception. Perhaps it is the work of Set, the usurper, seeking to undermine Osiris once more. Was kam vor den Ägyptern? Mesopotamien? Ich weiß es nicht mehr. Sumerien? Ach Gott, es sollte Cthulhu. Stargate Aliens, ja genau, die waren's. Nein, ich sollte Cthulhu Ägypten mal wieder lesen. Was sagt die Inschrift? You will never know. This work of sacrilege must be destroyed, thrown into the black abyss below in Osiris' name. Stopp, ich brauche You are das. too late. It is done. Muss ich hinterher. You would plunge into the depths of the Duat with no way back up. Madness. Ja, natürlich gibt es Cthulhu Ägypten. Weil Ägypten ist doch ein ganz klassischer Cthulhu-Schauplatz. Ich meine nicht das alte Ägypten, sondern dass man eben Archäologie in Ägypten betreibt. Und dementsprechend gibt es ein ziemlich gutes, leider limitiertes Buch. Wobei es gibt es auch als PDF, also ja. Wir werden sehen. Zunächst habe ich ein paar Fragen für euch. If it will help you to see reason, then ask. Was ist eure I Geschichte? am from Rakotis, which you may know as Alexandria, the name of the city the Greeks built over it. I was a fisherman, like my father before me. Since the Romans had taken over from the Greeks, I took the opportunity to learn Latin and eventually traveled to Rome. When the fires broke out last year, I tried to help,
I gathered terrified locals into my boat and led many of them to safety farther along the Tiber. On my 7th trip, a passenger demanded I wait for his brother. But we were full to almost sinking, and smoke was all around us. I told him his brother would have to save himself, and he tried to bribe me by placing a coin into my hand. When I refused, he drew a dagger and thrust it between my ribs. Er wusste wirklich, dass er stirbt. Of the river to a stranger wearing a ram headdress. He said his name was Kirti, and at the time, I simply thought him odd. It did not dawn on me until much later that he was the Kirti, the ram-headed ferryman described in the Book of the Dead. Ja, also Cthulhu Ägypten, also dass man wirklich im alten Ägypten spielt, würde ich nicht kennen. Gibt es aber vielleicht Fanwerk. Ja, Cthulhu Invictus gibt es allerdings, da spielt man im alten Rom. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? This is where I belong, as caretaker of the memories of my people. If our ways are to be remembered, it falls to me. Was haltet ihr von der goldenen I Regel? think if someone is to break the golden rule, it will not be me. For I try to live as I always have by the command of the goddess Ma'at. Do to the doer to make him do. As for the punishment that will come from it, I finally understand why it has long been said among my people that gold is the skin of the gods. Ich glaube, der ist da unten. I do not know. What could possibly lie beneath the underworld? Perhaps it is infinite darkness. Perhaps it is the lair of Amit, the devourer of souls. All I know is it would be unwise to venture down there. Vielleicht. Most unwise. Vielleicht gehen. Be gone from this place. Wait. You are planning to go down there. I see it in your eyes. Das werden wir sehen. I urge you, return to the surface with the Romans. It will be Spiel hat safer gerade for you. gespeichert. Braucht doch die Tafel. Du Depp hast sie runtergeschmissen. Die ist wichtig. Ach ja, Geronimo. Spiel hat gerade gespeichert. Oben der König in Kuniform. Ich habe keine Ahnung. Ich dachte nicht, dass die zweite Tafel die rätselhafte sein würde. Ich muss jetzt nur noch hier wieder rausfinden. Ach Gott, ich habe keine Ahnung von all dem. Mit dem Windweg am Mythen, genau. Okay, ihr habt jetzt zu viel in kurzer Zeit geschrieben. Ich muss kurz hochscrollen. Okay. Ach, die Geschichten von Robert E. Howard, das sind teilweise im England der Pikten spielt und zur Zeit Conans. Das könnte natürlich auch passen, ja. Der Windwecker-Mythos würde irgendwie gut reinpassen in die Cthulhu-Geschichten. Das stimmt schon. Auf die nächste Sintflut wartend könnte Cthulhu erwachen. Das finde ich passend. Das gefällt mir irgendwie, der Gedanke. Er kommt aus dem All und schläft unter Wasser. Ja, natürlich. In Relier in der Stadt. Natürlich kann man, das dachte ich mir schon, dass die Tafeln in unterschiedlicher Reihenfolge zu finden sind, aber dass ich gerade die mysteriöse als zweites finde, hat mich dann doch überrascht. Aber eines zieht sich durch diese Geschichten und diese Untergründe. Irgendwer hat immer die goldene Regel gebrochen. Cthulhu zahlt Poseidon Miete. Oder Poseidon Cthulhu, das ist die große Frage. Auch wenn er aus dem All kommt, aber der hat das übernommen. Erodierte Barrikaden, also Sumera sich
etwas verteidigen wollten. Sumerer, sag ich doch. Oh Mann, ich bin doch nicht komplett verblödet in Geschichte. Ich höre Geräusche und sie sind nicht beruhigend. Sumerische Töpferei. Ein zerbrochener Satz sumerischer Töpferwaren. Während andere antike Völker Töpferwaren von Hand herstellten, waren die Sumerer die ersten, die die Drehscheibe entwickelten, was ihnen eine Massenproduktion ermöglichte. Alles klar. Sumerer haben schon Töpferwaren gekannt. Cool. Die Keilschrift der Sumerer. Ah! What the fuck? Wer hat ihn dich hereingelassen? Ich bin gerade froh über meine Taschenlampe. Da ist noch so eine Kugel. Lauf ist gut. Meinst du, das Wasser steigt jetzt? Komme ich hier überhaupt drüber? Ich speichere mal zwischendurch. Oder verrecke ich da einfach, weil das schaut irgendwie so... Ich komme da gar nicht weiter. Zumindest bewegt sich hier niemand. Sagt er und um die Ecke. Na? Die Sumerer waren auf jeden Fall nervös hier unten. Bowling mit den Statuen, ja. Wenigstens sind es keine Wärmelenkkugeln wie in anderen Spielen. Das Bild wackelt auch nur ein bisschen. Ich glaube, wenn ich da alle Kugeln aktiviere, geht das Ganze hier dann ziemlich unter. Aber die Tafel habe ich ja schon. Noch so eine Steinplatte. When I told you that you would not find a way back up, that was not a prediction. That was a promise. You will die here. Es gibt keinen Grund, dass dies mit in Gewalt endet. I warned you against coming down here, against perpetuating this sacrilege, but you persisted. You have undermined and dishonored the true God of the underworld. Ach, religiöse Fanatiker. This would end, if not with bloodshed. Hört mich einfach an. I will listen, but if I sense deception, or if you further insult my gods, I will carry out my threat. So tell me, why should I let you live after you salvaged this instrument of blasphemy? Wenn etwas durch die Wahrheit zerstört werden kann, dann sollte es auch durch die Wahrheit zerstört werden. Das, glaube ich, würde nicht links. Es ist keine Schande, auf dem Werk von Menschen aufzubauen, die vor euch gelebt haben. Ich möchte nur alle Tafeln zurücklegen, die vom entweihten Obelisken entfernt wurden. Ich glaube, es zweite, ich versuch's. That may be true of many things, but this is different. If our gods were copied and corrupted from an older civilization, does that not mean they are false? Does that not mean our prayers to our gods all fell on deaf ears because we were not even addressing them by their true names? Die können ja mehrere Namen haben. Wenn Götter existieren, ist es nicht möglich, dass jeder von ihnen mehr als einen wahren Namen hat, weil die verschiedenen Völker das ja auch unterschiedlich interpretieren. Now that I think about it, my people would sometimes call Osiris the god of many names. Perhaps it is so. But the underworld of my people is so different to this one, and so unlike the way it was described by our priests.
Many of my ancestors endured great hardship to live good lives so that we may descend to the Duat in death and be judged accordingly. We prepare to have our hearts weighed on Anubis' scales and to swear ourselves innocent of sin before the 42 assessors of Ma'at. And yet, I arrive here to find the Book of the Dead contained only a seed of truth. And now, I ask myself, did our priests steal and embellish the stories of an older people and feed us lies all our lives simply to trick us into obedience? Nyarlathotep hat auch viele Masken und Namen. Wahrscheinlich, aber da könnt ihr euren Priestern die Schuld dafür geben, nicht mir. Es ist nicht an sich gut, eine gute Person sein zu wollen. Er hat ja das Herz am rechten Fleck. Das ist ja schon aufgefallen. Übrigens, Charaktere sind wahnsinnig gut gearbeitet in dem Spiel. Ist wirklich fantastisch. Also wie gesagt, das Spiel ist gut, dass ich lästere über die Zeit. Das Zeitlimit ist so eine Sache, wobei man hat es heute quasi noch nicht gespürt. I am not sure I follow. Speak plainly. Selbst wenn eure Überzeugungen über das Leben nach dem Tod nicht ganz korrekt waren, ist es nicht das Wichtigste, dass sie euch motiviert haben, ein gutes Leben zu führen. Wenn ihr im Leben nur gut wart, weil ihr eine Belohnung erwartet habt, wart ihr dann wirklich ein guter Mensch? Das erste ist... Perhaps there is some truth in that. What is your point? Werdet ihr euren guten Charakter aufgeben, jetzt, wo es am wichtigsten ist, nur weil ihr herausgefunden habt, dass ihr getäuscht wurdet? You are persuasive. Very well. I will let you live, and you may do what you will with that plaque. I will remain here for a while, and attempt to learn what I can about the foundations of my people's beliefs. Go. So, ich werde hier nicht draufsteigen. Weil hier kann man bohlen. Ich habe gerade gespeichert. Ich habe gerade ein Achievement bekommen. Nimble. Irgendwie wackelt hier noch immer alles. Ah, hier kann ich nicht weiter. Also das finde ich schade. Unsichtbare Wände sind halt nicht cool. Das Wasser steigt. Das habe ich gerade gemacht. You again. What is it now? Silbertong? Ich verstehe nicht. Ich finde es lustig, wie auch beim goldenen Bogen alles heller wird. Naja, ich gehe mal. Silberzunge? Achso, Silberzunge, das meinst du. Ach. Du hast den UE am Ende von Silbertong vergessen. Ich behaupte, ich habe das gut gemacht. War Selbstlob, jada jada. Ach, das war die Tür, die von der anderen Seite geschlossen war. Die falsche Richtung. Shortspeak, genau. Nennen wir es Shortspeak und nicht falsch. Das ist freundlicher. Schön. Jetzt wisst ihr auch, warum ich Ego-Shooter nicht mag. Ich verirre mich andauernd. Ich behaupte zwar, mich zu verirren, aber das war okay. You've returned. Two to go. Good to see you again, friend. Did you find what you need? I enjoyed our chat. Wir werden sehen. Wollte ich eigentlich nicht sagen. Ach, egal. Ist jetzt schon egal. Wie schaut eigentlich mein Denar-Konto aus?
genug, dass ich den einen Geld geben könnte, damit er nicht springt. So. Einmal im Kreis gelaufen. Aber der Weg nach oben. Gut, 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 gut. Habe ich gerade behauptet, ich habe gut orientiert? Ich nehme es zurück. Die müssten doch jetzt schon alle aus Gold sein, so lang wie ich da unten war. So. Sind sie aber nicht. Hey, nice. Danke, Rufius. Der macht das wirklich. Ihr schreibt das jetzt 100 Mal. You again. Bin ich zu sauer. Ein römischer Amboss. Ohne Horn sieht er seltsam aus. Aber das muss eine moderne Innovation sein. Wozu es auch... Oh ja, Blödsinn, das Horn ist dafür da, dass man damit umgehen kann, also dass man gewisse Sachen verbiegt für Hufeisen. Ich weiß, wer ihr seid und was ihr wollt. Kehrt von diesem Weg ab, bevor wir alle unter den Sünden leiden. Ja. Genau, das war der Schmied, etc. Färbemittelsammlung. Färbemittel zum Färben von Kleidung. Nun offenbar mit aus Pflanzen und Insekten gewonnen. So. Dann schauen wir mal, was jetzt sonst noch ist. Wir haben jetzt 2 Tafeln, die römische, die Kultisten, genau, die Christen mit anderen Worten, Octavias folgen. Vitius Georgius habe ich gefragt und Duli sagt mir erst, also gibt sie mir erst, wenn er frei ist, genau. Romani de Ite Domum, sorry, ich kann kein Latein. Ich werde so ganz wenig schaffe ich vielleicht mal. Tugendhafter Mann, Galerius, genau das da. Ulpius zu Sentilla, ja, ich brauch einen neuen Zyklus. Also sollte ich in die Nähe des Tempels gehen und was klauen oder so, oder? That's quite an impressive bow you have there. Just like Diana's. Ave again. Na gut. Du redest nicht weiter mit mir über die Steintafeln? Ah ja, so, das schalten wir aktiv. Citizen. Speicher mal. We're finally alone. I assume you already know who I am. We have? Ja, genau, das wissen wir alles. Richtig. Ach so, jetzt ist die Wahl. Na klar. Jetzt redet niemand mehr mit mir. Ausgehend von der Wahl kommt man ja auch relativ schnell weiter. Borgius redet auch nicht mit mir, ihr seid alle Säcke. Dann hoch hier, oder wie? Ja, klar. Ich bin schon wieder im Bilde. Aber die Wahl interessiert mich nicht. Ich weiß eh, wie es ausgeht. It goes well today. Römer geht nach Hause, neben das Brian. Achso, das war das, ja. Stimmt. Das war meine eigene Referenz nicht mehr verstanden. It's going well, we'll see. I have reached some goals for today. Ja.
I don't know if I would be able to finish the game today, but we'll see. Maybe an additional ending. It would be nice. Genau. Ach so, die verwandeln sich wieder zurück? We have a quorate body of voters gathered here to elect the city's magistrate. The candidates are Sextus Sentius Imperiosus and Marcus Malleolus Gurges. As agreed, we shall dispense with ballots and candidates. Wird euch führen. I don't forget. But I will look it up before. I don't follow without reason. Because if I would follow everyone, I would just spam. Have too much spam in my Twitter account, and I don't want this. My Twitter feed is relatively clean. Tantalus cannot catch the drops of water, and the tree you grasp just as the ocean accepts, but it. Ist The eure bloodless Geschichte? shadows wander without flesh or bone. Some crowd the forum, some the house of the ruler of the depths. Others follow their trades, imitating their previous lives. Tut mir leid, ich habe keine Ahnung, was das bedeutet. They never do. Wisst ihr, wie man hier There is rauskommt? only a downward path, gloomy with fatal yew trees. It leads through dumb silence to the infernal regions. Braucht ihr Hilfe? Help me. You cannot help me. I have seen things. A pattern, a terrible pattern. It is better for you if you remain ignorant. Pandora's box must stay closed. I'll say no more. Say it. Speak it. Then I thought I had. Das hatten wir alles schon. I will do my best. There is the one as the there. Ja, das hatten wir letztes Mal schon. Aber der Rest ist ihre... You. Ist hier was, wo ich rüber kann? Ja. Aber hier wäre der Ausgang. Relief, das ist ein großes Rundportal und Proserpina, die römische Göttin des Zyklus von Leben und der Erneuerung darstellt. Die Geschichte ist düster, das heißt, sie wurde von Pluton entführt und gegen ihren Willen zur Ehe gezwungen. Das ist immer ungut. Genau, da ist das Portal, hier komme ich dann rauf. The many shall suffer for the sins of the one. Glaube ich immer, dass irgendein Alert, einer meiner Alerts ist. Ich folge nicht Sentius, Sentius soll zu mir kommen. Weil ich bin schon dort, wo er hin will. Wie stirbst du eigentlich? I. Unangenehm. So, zurück ins Stargate. Und sofort drauf zu Ulpius, glaube ich, hieß er. Aber zuerst natürlich hierher. Salve. Ich bin möchte ein paar dringende Angelegenheiten. Rufius hat Virgil bedroht, aber wenn ihr ihm etwas von der Weidenrinde gebt, kann sein Rheuma gelindert werden und er wird sich beruhigen. Virgil. Poor Rufius. Alright, I'll go. Okay. Das waren die Geschichten. Und ich gehe jetzt da nach oben.
Okay, da mache ich eine kurze Pause, weil hier kann ich ja jetzt drüber. Genau. Und wieder 250 Denari für einen Pfeil. Oder Denare. Wie auch immer. Ich habe das Geld. Mal schauen, ob das ausreicht oder ob ich irgendetwas anderes rausfinden muss. Die Leute schauen sich nicht genug um. Das lag einfach so rum und ich wusste, dass es nicht gestohlen ist. Wo sind sie denn? Ich dachte eigentlich, ich habe die richtige Quest aktiv. Salve, friend. Welcome to life under. Bin etwas That's nervös. good, in a sense. If you're not on edge, you've not been paying attention. But on the bright side, once you've been here a few months, well, it's slightly less terrifying anyway. We've all been where you are now. I remember when I first arrived. I used to lay awake at night contemplating the big questions. Why am I here? Is there a way out? What is the golden rule, and who or what is responsible for it? I still don't have any of the answers, I'm afraid. I don't think anybody does. But I'm happy to share with you what I've learned. Ich will mit. Ich suche nach einer römischen Even if I Tafel. had seen it, and I'm not saying I have, I couldn't. Also das war die Sache. Na gut. Ich Alright, will. well. I can't believe this is how it ends. Oh no. No. No, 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 no. That's the idea. What? Why do you think? I know, please. Okay, das hatten wir vorher help schon. him. Glück dabei, ich bin dann mal weg. Ich werde mit ihm reden. Thank you. And please. Dann sprecht weiter, nur zu. Stopp, das mit Santilla. Well, you don't. Das hatten wir auch schon. Oh, that was. Warum braucht ihr 2000? Zufällig 2000 dann ja, in der Tat. Wait. So, I guess you'd want me to work for you. Ich sehe sein Gesicht, das ist ein Fortschritt. Nein, ihr werdet frei. You'd do that for us. A couple of complete strangers. Natürlich. It seems today we're both blessed. This did not turn out how I thought. Thank you, friend. I never thought people like you existed. Hier ist euer Thank Geld. you. I'll go and pay off our debts immediately. I just wish there was some way I could repay you. But I have nothing but the tunic on my back. Ihr könntet mir von eurer Beziehung zu Santilla erzählen. Ah, and there it is. All right. Santilla and I were in love. And then, 22 days ago, she went missing. Warum fangt ihr nicht von vorne All an? right. One night a few months ago, when I was cleaning Malleolis's villa, I heard a young woman singing. It was the most beautiful thing I had ever heard. I wasn't allowed out, so once everyone else was asleep, I climbed up the inside of the villa and onto the roof, just to see where that sound was coming from. And that's when I saw her. Standing in the garden of the magistrate's villa, I just sat there on the roof, listening to her with my chin on my knees. And for the first time in a long time, I felt hopeful. And then she looked up and saw me and she smiled. I knew at that moment the fates had brought me to her. And from the moment she asked my name with this warmth and curiosity, I knew I'd have done anything for her. And so for weeks on end, each night I'd climb out of the villa and into her father's garden.
We'd hold hands and talk about all the things we'd do once we got out of here. Like having our own vineyard. And then one morning I woke up and everyone was out searching for her. They said she'd vanished in the night. All I could do was keep my head down and try to hide how beside myself I was. Scintilla was the one thing that made my life bearable. But with her gone, things unraveled quickly. You saw how bad it got. Könnte es sein, dass sie irgendwie geflohen ist? All I know is she loved me. And if she had known a way out, she would have told me. She'd never have taken her own life. And there's no way anybody could have killed her under the golden rule. I can't prove it, but I just know she's still alive somehow. Even now, it's as if I can hear her voice in my head, crying out to me. That can only mean one thing. Somebody abducted her. I have no idea how, or who would want to do something like that to such a sweet, lovely girl. But what else could have happened? Irgendwelche Ideen, wer sie entführt haben könnte? My guess? Malleolus had something to do with it. He is without doubt the most evil man I have ever known. I have no idea where he'd be keeping her, but there is one room in his villa, upstairs, which is always locked. I've never seen the inside of it, and I haven't been able to steal a key without breaking the golden rule. But I have a feeling that if you could get in there somehow, it would shed light on a great many things. Ich werde mich umgehend darum Let me know kümmern. what you discover. I'll go and take care of things with Malleolus and tell Julia the good news. Thanks again, friend. I'll never forget what you did for us. Gut. Priestess? Ah, jetzt sollte man noch nicht runterspringen. What you did was extraordinary, and I'll never forget it. Das ist nicht I'm wahr. thankful that you're here. Can I help you with something? Nö. That's a shame. Der Priestess. Genau, ich sollte nach dem Zimmer jetzt suchen. Wollt schauen. Ne, die Dinar sind weg. Also ich konnte das nur einmal machen. Das ist natürlich ein bisschen doof. Ja, ist das der schnellste Weg nach unten? Zumindest ein schneller Weg. Springen kann ich jetzt nicht. Schade. Dann schauen wir uns mal in der Villa um. Citizen. Ja, Rufius. Welcome. Soll ich mit dir reden? The newcomer Feeling arranged all it right? somehow. Really? That's incredible. Oh, what a relief. I don't know what to say. How'd you do? Hello there, friend. Das erste, das ist einfach zu lustig. Da habe ich im Diana-Schrein gefunden, musste dann aber feststellen, dass ihr mich da drinnen mit wütenden Hornissen eingesperrt habt. Ich konnte aber entkommen und nach einem grauenhaften Erlebnis im Palast und einer Reise in die Vergangenheit bin ich wieder hier. Are you well, stranger? Have you been out in the sun too long? You seem a little confused. Perhaps you should go and see Lucretia in a clinic. Very well. Alles gut. Ich könnte dir einen Pfeil schenken. Shine. Salve and welcome. All right. Gut. Hey, Virgil. A golden bow. Just like Apollo and Diana. Ja, der goldene Bogen. Wie der von Diana. Also Diana. Klingt für mich so falsch. Diana für... Allgemein die englische Aussprache der griechischen Götter klingt für mich so falsch, aber sie ist genauso falsch wie die deutsche wahrscheinlich. Aber, ja, keine Ahnung. Tum. Die Frage ist, wie komme ich da rein?
Das Einbruch, wenn ich einen Schlüssel habe. Ich hab... You're not supposed to be in here. Ich weiß, wo bewahrt ihr eure Wertsachen auf? Ich muss noch eine Wahl manipulieren, das ist klar. Können wir reden? Talk. What business could you possibly have with me? Warum seid ihr in diesen Raum My eingesperrt? marital affairs are no concern of yours. Thank you very much. Was würdet ihr von etwas Hilfe mit Malleolus halten? An intriguing proposition. Go on. Ich glaube nicht, dass Malleolus die Person ist, die er behauptet zu sein. Perhaps you're not as silly as those clothes make you look. What makes you say that? Das ist nur so ein Gefühl. Ich hatte gehofft, ihr könnt Malleolus wahre Identität gemeinsam herausfinden. I may have the very thing you're looking for. Some time ago, when he still cared for me, he wrote me a love letter. Only, he used the wrong name. Now, addressing one's wife by the wrong name is not unheard of among philandering Romans. But in this case, the name he got wrong was his own. I confronted him about it, and he stammered through some incoherent response. I let it go, eventually, and yet questions have lingered in the back of my mind ever since. But wait a minute. Why exactly are you helping me? Ich möchte ihn zwingen, vor der Wahl zurückzutreten. Listen, I may not be Penelope to his Ulysses, but to ruin his plans to become a magistrate? You must think me quite mad. I've heard enough. Get out of here at once. Domitius, come quickly. We're being robbed. Er hat viel Geld. Lief irgendwie nicht so gut. Do I need to call Domitius? Get... Gut, dann reden wir nochmal mit Ulpius. Gut. Also Magistrat wird, dient halt ihr auch. Das habe ich irgendwie falsch gehabt. Gut, kann ja nicht jeder Dialog gut laufen. Soll ich neu laden? Kurze Frage in den Chat. Was ist sinnvoller? Neu laden oder damit leben und in einen anderen Zyklus zurückkommen? Wäre halt ehrlicher, das Zurückkommen, aber das Neuladen ist schneller. Arve. Shalom. Shalom? Meine Entscheidung. Gut. War einmal Malleolus Zimmer im Obergeschoss, aber das gab dort kein Zeichen von Sentinel. I was sure he was hiding something in there. I feel like I've looked everywhere. At least everywhere I could get to. There are still two places I've never been able to reach. First, the palace. If Navia managed to get in, then I suppose Scintilla could have too. The only other place she could be is somewhere in the cistern network. I remember hearing that Dooley had been poking around in the upper cistern before he was locked up. So you could ask him about it, I suppose. Ich komme nicht in die Zisterne derzeit. Ich würde sehen, was ich tun kann. Was ist eure Geschichte? Where am I from and all that? Judea, originally. But when I was a child, I moved to Rome with my family. Romanized my name and spent most of my life in the Jewish district of Trans-Tiberim, across the Tiber from the main city. That's where I was when the fires broke out. Everyone was running toward the river and I, listening to my inner contrarian, ran the other way. Every road leading out of Rome was in chaos, full of people with all their belongings in carts and brigands preying on them. Several hours down the Appian Way,
I saw another Jewish family being attacked by 3 opportunists. So I picked up a branch from the side of the road and went to defend them. I can only assume they got the better of me because the next thing I knew, I was waking up in a forest, by a river not far from here, with no memory of how I got there. It's strange though, because I still had my purse on me. Why would a robber knock me unconscious and throw me in a river, but not take my coins? Gut gemacht, euer Leben zu riskieren, anderen zu helfen. A lot of helfen. good it did me. And that family. I sometimes wonder what happened to them. Wisst ihr, wie man hier rauskommt? I don't. But even if I did, I'm not going anywhere. I have unfinished business. Haltet ihr von der goldenen Regel? Well, neither of us have a couple of hours to stand around talking about theology, law, and collective punishment, so I guess you're looking for a pithy summary? You remind me of an old story from my people about Hillel the Elder. He was approached by a Gentile and asked to explain the entire Torah while he stood on 1 foot. Obliging, he replied, "What is hateful to you, do not do to another. That is the whole Torah. The rest is commentary. Go and learn." Of course, what I want to know is, what kind of a god sees a young woman abducted and does nothing about it? Not my god. That's for sure. Wir wissen nicht mit Sicherheit, dass sie entführt Maybe wurde. you don't. I feel it in my bones. Eine kurze Antwort. Ich werde eine Geschichte erzählen, da hast du recht, aber das war trotzdem keine ewig lange Geschichte. Wem werdet ihr eure Stimme geben? Sentius, I suppose. I'd have to be insane to vote for Malleolus after what he did to me. Na gut, ich All höre right, jetzt friend. gehen. Thanks for the chat. Nee, wie gesagt. Dann hätten wir nochmal mit Ulpius gesprochen. Proof of a degenerate mind. How come you're allowed a weapon and I'm not? Weil ich bin special, ich bin nämlich der Hauptcharakter des Spiels. Domitius doesn't usually... What? Ball gewinnt, brächte die goldene Don't Regel. talk nonsense. How? Ich kenne alle eure Geheimnisse. Nonsense! This is nonsense! I don't know how you know about my plans, but I'm absolutely sure Sentius is involved somehow. And now, I'm going to enjoy watching Domitius kill him. Now, get out of here! You outstayed your very limited welcome. Get out of my... Ja, jetzt seid ihr alle verärgert. Wisst ihr, was ihr euch könnt. How come you're allowed a weapon and I'm not? Ich glaube, ich werde jetzt da jemand beschuldigen gehen. Eigentlich ist Malleolus der die Regel bricht. Oh, don't mind me. Ugh, I wish Horatius would stop letting Bob... Ja. Oh, Wir sind Tiller. yes. Okay, ich dachte, ich kann mit ihr darüber reden. So. Genau, du bist der, mit dem ich jetzt auch noch reden will. Alles klar, Papa Meimer. Ich wünsche dir eine gute Nacht und bis zum nächsten Mal. Also richtig, Sentius hat durch sein Leben eine Stimme mehr. Aber Sentius soll es ja nicht werden. We're finally alone. I assume you already know who I am. Is that about... Ja, das Gespräch haben wir auch. Ich habe es eilig. Geschichte. Ask then. Für den Moment keine Fragen. Good. Weil ich das You jetzt mean Julius? Releasing him is out of the question, I'm afraid. Perhaps you're not aware he was caught. Na gut, I think it's best if I hang on. You mean to ask, why am I unwilling to trust a newly... I'm sorry, but... Yes, our water supply. From you. I wasn't born yesterday,
Poisoning a city's water supply is the oldest trick in the Codex. Quite literally. Aeneas the Tactician wrote a siegecraft manual for military commanders some 300 years ago, recommending the poisoning or pollution of cisterns. And I'm beginning to wonder if the culprit we're looking for might, after all this, be you. Perhaps it was a mistake on my part to place so much trust in you. Ich gehe in die Zisterne mit oder ohne. I doubt that very much, since I'll be keeping the key around my neck at all times from now on. But in any case, was there something else? Thank you. Ich dachte, ich kann bei ihm jemand beschuldigen, aber habe ich was verpasst? Sentius. Ich kann ihm nicht sagen. You've returned. Of course. Achso, das da ist. Ich glaube, ich weiß, wer das ist. Yes. Hallo, los. Why do you say that? Eine Wahl gewinnt, wird euch des Verrats überführen und zum Tode verurteilen. What? I'm speechless. How do you know? Of course, this isn't your first loop, is it? Well then, you must stop him from winning the election. I expect you'll need some kind of leverage on him, but I can't be seen to be involved in this, of course, so you'll be on your own. You'd better not waste any time, and may Swada, goddess of persuasion, go with you. Good. Thank you. Na gut. Hat irgendwie weniger gebracht, als ich dachte. Of course. Well, allow me to explain. The crux of it, if so, I know what you mean. It looks like. Thank you. Okay, er hilft im Prinzip nicht. Aber wir haben es gehört. Fear is proof of a degenerate mind. A new face. See you again. Sonst irgendwas. All right. Keeping an eye on things, Horatius? As always, priestess. Any news about Scintilla, Navy? Ja, was jetzt? Ich brauche einen weiteren Ansatz in der Villa. Wo ist die obere Zisterne? Or Kabash? No sign of any of them, I'm afraid. War das, wo die zwei davor gestanden sind, oder? Aber da komme ich halt nicht hin. Of course, priestess. Ich könnte wieder ein bisschen Geld einsammeln. Citizen. Name's Rufius. Sie. Gut. Wolltest du eine Octavia folgen, du hast recht. Das ist das, was noch offen ist gerade. Folge Octavia, um zu sehen, wo sie betet. Du hast recht, die eine Aufgabe habe ich übersehen, dass ich die auch noch machen kann. Gut, dass man sie so anzeigen kann. I hope you're coping. Aber Lovely to see you again. Also seid ihr Christ? Please keep that. There was a terrible fire. Ja. Even if I had seen it, and I'm not saying I have,
Na gut. Ah, that's a shame. Jetzt? Jetzt warten, wo sie hingeht, sich verstecken ein bisschen und sie in Sicherheit wiegen. Bewegt sich gerade nicht. Ich bin dabei, Das war jetzt mein nächster Plan. Ja. Vielleicht kann ich hier irgendwo hochklettern, gell? Das ja, habe ich hier noch nicht gemacht. Einen Sinn gehabt, dass ich gerade jetzt angesprochen wurde. Aber gut, es muss ja nicht das Dach sein im Endeffekt. Gut. Eigentlich schlimm, dass man den Suizid ausnutzen muss, um da zum ersten Mal reinzukommen. Okay, das wirkt irgendwie nicht so, als könnte ich hier irgendwas sinnvoll machen. Also die unsichtbaren Wände nerven schon ein bisschen, aber das ist in jedem Spiel so, wo sie vorkommen. Okay. Aber da komme ich nicht rein, das ist verschlossen. Aber es sind auf jeden Fall Sachen, wo ich noch nicht war. Okay, da kann ich auch wieder nicht weiter. Sie rührt sich nicht. Okay, das ist auch sehr... Be careful who you trust. Sorry, was there something you wanted? All right. Na gut, jetzt bin ich wieder... Ja, ich hab's verstanden. Das ist doch mehr als eindeutig eine Sisyphus Darstellung. I hope you're coping. Warte mal. Zieht er jetzt rein? Jetzt umgedreht, weil ich in der Nähe war? Ich habe keine Ahnung. In den Tunneln. Aber ich nehme nicht an, dass du bei den Demeter im Demeter-Untergrund meinst. Weil das fühlte sich recht vollständig an. Ja, die Octavia putzt hier nur. Bei der Bar, ja. Eine alte Truhe, die darf ich nehmen, die Denare. Dann nehmen wir sie auch. Bisschen Geld wieder. Ich habe viel ausgegeben heute. Nee, ich schließe mich ein, versucht nicht mir zu folgen. Ah, hier sind Pfeile drin, wunderbar. Okay, darüber könnte ich wieder rein.
Will ich aber gerade ja nicht. Bewegt sich immer noch nicht. Was ich gerade mache, ist im Prinzip meine Orientierung ein bisschen zu verbessern. Underworld Explorer habe ich gerade bekommen. Die Springung in der frisches Wasser produziert, welches vom Aquädukt dahinter zum Brunnen geleitet wird. Wenn Wasser durch Aquädukte die Städte erreichen kann, ist es vielleicht auch möglich, die Stadt über diese zu verlassen. Mit Dulli? Warum mit Dulli? Der gibt mir doch nichts derzeit, solange er gefangen ist. Das ist doch nicht das ist doch der Tempel und nicht das Aquädukt. Ich kann wieder mal zu Dulli schauen. I hope you're coping. Das bin ich doch. Ja, hier. Passt. Bewegt sich noch immer nicht. Ja, ich weiß, wegen der Tafel, aber das haben wir ja schon besprochen mit ihm. Sowie again, friend. I went and did as you asked, and it worked. How is it possible that you've Ja. Ich will mich glauben, wenn ich es sagen würde. Come on. You're a bit like Sisyphus. Ja, ja, wir wissen es im Prinzip. Anyway, so. Danke, Galliere. Now, I'm going to keep your secret. Oh, and if our conversations ever start to annoy you, just tell me you're busy. Ja, stimmt, deshalb kann man ihm sagen, er ist beschäftigt. Hast du irgendwas Neues für mich? Wir haben mit dir heute noch gar nicht geredet. Ich weiß, ich wollte nicht, aber ich möchte viel lieber ein paar Fragen. Er hat gesagt, er stellt sich erst zur Wahl, wenn mal Leoris es nicht mehr tut. Und den kann ich erst, wenn ich die Hilfe seiner Frau bekomme. Und die muss ich aber dazu überreden quasi. Ach, wo war er denn gefangen? War das nicht hier irgendwo? Hier ist niemand mehr drin. Ich meine, dass die mit diesen gruseligen Statuen überall bleiben, das finde ich irgendwie schräg. Also dafür hat nur der Dings komischer den Schlüssel. Ne, die rührt sich immer noch nicht. Citizen. Wofür ist es hier? Wofür ist es hier? Ich meine, ich kann mal schauen, dass ich zu Dulli schaue. Ach Mist, der wird mir nicht angezeigt. Wo war denn der? Ich kenne mich gerade nicht aus. Wo war das Haus, wo Dulli drin war? Wo war denn der gefangen gesetzt? Weil hier war es ja nicht. Hier ist das sind die Handwerker. Oh. Ein Dinar. Der ist also auch quasi gestorben. Da unten gibt es hier wahrscheinlich auch nichts weiter zu finden. In der Nähe des Wahlplatzes, okay, das ergibt Sinn. Aber hier ist wahrscheinlich nichts Neues mehr. Ja, genau, deshalb ist der Meuchelmörder auch von hier gekommen. Aber ich schaue ganz kurz, ob ich jetzt mit meiner Fähigkeit, Sachen zu Gold zu verwandeln, was Neues tun kann. Das sieht nicht danach aus.
Na gut, dann ist hier für den Moment eigentlich auch alles erledigt. Dann weiter. Irgendwie. How are you doing today? I'm sad. Na, das war hier. Am I going to Gleich die? daneben. I don't think so, my friend. It's election day today. Perhaps our Hello. new magistrate will be kinder than Sentius and let you out. Reden wir über My einen friend Schatz. Hannibal used to look after me. He said he always would. But then, he died. It was very sad. He said, if anything ever happened to him, I had to find something very precious hidden away. He gave me this key and made me promise to keep it safe until I found the treasure. But I couldn't find it. All I remember is he said something about the cisterns, but when I went up to the high one, they put me in here. Now nobody looks after me, except my friend Galerius and Ek, the priestess lady. She's a nice lady. Wenn ihr mir den Schlüssel gebt, kann ich... Na gut. Gold? You mean treasure? Do you like it? It's shiny, innit? Dürfte ich sie haben? Brauchst du das wirklich? It's mine. And well, like Galerius? I don't think he Yeah, Galerius will let me out. Genau, er gibt mir die Tafel dann. My friend, he said he gave all of no. Ich will wissen. Hannibal said I shouldn't give Auch er. Galerius or what about like if you Hannibal? Gut, haben wir alles. Bye bye. Hello. Bye bye. Okay, der spricht mich gleich an. Also so einfach rausholen kann ich ihn dann nicht. Ah, da ist zur Abwechslung mal eine Statue weggeführt worden. Jetzt ist der Galerius irgendwo hin. Did not do it. Ja. Duli ist halt nicht der hellste. Hui, dann heißt es die Wahl gewinnen. Das ist richtig. Und dazu will ich in Malleolus loswerden. Und ich denke, ihn in eine Goldstatue verwandeln ist nicht das Richtige in dem Zusammenhang. Sollte ich jede Menge Geld klauen. Don't you just love Da bist springtime? Salve again? No. What's I've bounced the idea around, but from what I hear, Malleolus had, maybe that's not such a bad thing. I mean, he talks a lot Wenn Malleolus flieht, wird er die goldene Regel brechen und uns alle umbringen. Er könnte ja schon überzeugt sein, genau. Er könnte ja deshalb überzeugt sein, weil ich ja die Zukunft gewusst habe. How could you? Oh, wait. You've seen it in another time loop. Daran habe ich noch nicht gedacht. Well, in that case, we need to find a way to make sure Malleolus loses. Better yet, get him to withdraw altogether. If you can do that, and Sentius is the only candidate left, I'll run against him. Deal? Okay, das ist wieder das. Ja. In Ordnung. Alright, friend. Gut, so viel dazu. So.
Die Priesterin, mit der habe ich auch schon viel gesprochen. Auch eine Tür nach draußen. Ihr habt zu viele Türen in diesen Häusern. Weil mit dir habe ich ja schon die ganze Zeit geredet. Ich bin in der falschen Villa. Was zum Teufel? Isn't the great temple majestic? Ja. Bin falsch abgebogen. Ich wollte da rein. Da gibt es nämlich viel Geld zu klauen. Ich hoffe, ich komme lebend raus. Ich werde vorher speichern. Bei meiner Orientierung ist es nämlich gut möglich, dass ich mich einfach verirre. Aber die Treppe ist auch wirklich versteckt. Ich meine, es wirkt so, als wollte man sie dafür sorgen, dass sie nicht von außen sichtbar ist. So, speichern. Hier irgendwas Spannendes. Gut. The many shall suffer. Ach du Schande, da ist the ja sins of the one. Ich wurde getroffen. Neues Hauptziel, Lauf. Das geht nicht da. Ich muss die Treppe nehmen und das ist schlecht. So, Sentius. Ich bin gleich bei dir. Ich habe mich verlaufen. Nein, habe ich nur bedingt. Ich frage mich gerade, ob ich die angreifen kann mit meinem Bogen. Juhu! Ab ins Stargate. Ich hoffe, dass das den einen da retten vor seinem Selbstmord jetzt trotzdem funktioniert. Ich wurde nicht geheilt. Sammeln. Genau, kümmere dich um alles. Julia. Poor Virgil. All right. But how did you... Okay, ich brauche 2000 Denare. Ich brauche die 2000 Denare. Fuck. Das ist viel Geld. Die habe ich jetzt natürlich wieder nicht mehr. Ja, mir fehlt gar nicht so viel. Gut. Das hat wehgetan. Ein bisschen. So, natürlich kann ich... Genau, ich wollte die Truhe nur haben. Weinflasche. Hier war die letzte Flasche Wein in der Stadt. What the fuck, den habe ich letztes Mal übersehen. Das könnte von Interesse für gewisse Leute sein. Einen normalen Bogen habe ich jetzt auch. Ob das sinnvoll ist, weiß ich nicht. Aber gut, diesmal werde ich safe scammen, wenn es sein muss. Scammen, wie auch immer. Ist auf jeden Fall mal schauen, wie weit ich noch komme heute. Wahl gewinnen wäre so ein Ziel. Dann wären... Die Zisterne ist halt noch so ein Abschnitt. Fear is proof of a degenerate. How come you're allowed a weapon and I'm not? Ich habe vor allem schon 2 Waffen. So, dann nach oben. Und man sieht die Treppe hier halt wirklich kaum. An der Tür vorbeigelaufen. Oder? Jetzt komplett bescheuert. Da ist sie. So, wir speichern hier. I'm not supposed to Äh. talk.
What business could you possibly have with me? Ich dachte mir, dass nicht so viel mehr fehlt. Wir haben schon 2 Tafeln, wir sind den anderen überraschend nah. Was ist eure Geschichte? The question is, why am I being interrogated by a stranger who just barged into my villa? I have quite enough marriage trouble already, without having to explain. Na gut. An intriguing. You know, now I can das let hat it go, but ich kann es nicht ertragen, zu sehen, wie eine so schöne Frau schlecht behandelt wird. aren't you charming? I'm quite sure my husband would seethe with impotent rage if he overheard you say that. I love it. It seems our interests are aligned. I imagine knowing his true identity will give me the leverage I need to manage him appropriately. But first, I need you to do something for me. Was wollt ihr? I want you to bring me some wine. Das ist Just one Zufall. small urn should do it. Oh, don't look at me like that. I know this must be hard for you to wrap your sweet little pleb head around. So what do you need me to spell out? Nein, ich habe keine Fragen. Das ist... So, your help? Ja, Schicksal. Ich habe ja etwas Wein. Thank you. Here's the letter. Quinctius an die geliebte Claudia. Einige Zeit lang verzweifelte ich an dem Gedanken, hier für den Rest meines Lebens gefangen zu sein, aber dann traf ich euch und entdeckte, dass ich genau da bin, wo ich sein sollte, solange ich mit euch zusammen bin. Bloße Worte können meine Zuneigung zu euch nicht ausdrücken, und so werde ich euch zu Ehren eine große Geste vollbringen. Ich werde Magistrat dieser Stadt werden, damit ich mit euch an meiner Seite mit Weisheit und Stärke regieren kann. Es gibt keine nächste Seite. Now, perhaps you can tell me who Quinctius really is. Laut diesem Kopfgeldjägerbrief von Kaiser Nero ist er derjenige, der im letzten Jahr die Brände in Rom gelegt hat. He's... Oh no, that's... quite a lot more serious than I imagined. I only wanted some leverage over him, not to destroy him. Give me that immediately. Nobody else must know. Nein, ich glaube, ich behalte ihn besser. No. You tricked me, you mendacious little stirkers. Ich habe euch nicht It was a belogen. lie of a mission. You were planning this all along and you deliberately concealed it. May Jupiter cut you down. Ich werde jetzt gehen. Curse you. I curse your life and mind and memory. May you be unable to walk or eat or drink. May this drag you to the depths. This is outrageous. Na dann. Sie ist wütend auf mich. Ich kann damit leben. Gut. So, Demetrius Quinctius. doesn't usually let anyone in here without a hefty tribute, so you must have been desperate to see me. Well, what do you want? Ich möchte, dass ihr von der Also ihr seid Quinctius? My name is Marcus Malleolus Gurgius. Ihr habt ein grünes und blaues Auge. And I like... Hatten wir? Ich kann nicht beweisen. Offenbar leidet Quinctius. Unlikely, because it simply is... Was? Ich dachte, da war das. Are you insane? Why would I with... Weil ich weiß, dass ihr Quinctius seid. Eure Frau gab mir euren Liebesbrief und Nero will euch tot sehen. So, it finally caught up with me. I suppose that makes you... what? One of Nero's assassins?
Nein, ihr könnt euch glücklich schätzen, dass ich das nicht bin. So, you're not going to kill me? Nicht, wenn ihr euch sofort von der Wahl zurückzieht und alle in Schuldknechtschaft zu euch entlasst. Ja! Oh, so much work and money. Oh, well, if I do it, you'll let me live? Ja. Fine. Ruling this cesspit of a city would have been beneath me anyway. I'll have Domitius notify the priestess of my withdrawal and release those two from debt bondage. There, you got what you wanted. Now, please, leave my villa and never speak to me again. Ja, habe ich umsonst gehortet. Aber wer weiß, wofür ich es noch brauche. Wahrscheinlich nirgends. Gut, das war schön. So, Galerius. Domitius, are you listening? Yes, sir. I've made a decision to release Julia and Ulpius and withdraw from the election. I want you to go and inform Equitia. Sir? Are you under duress, sir? I just had a change of heart. But you were on track to be magistrate, sir. All that work, all that money, wasted. Those are my orders. Carry them out. As you wish, sir. Da ist die Equitia auch schon. Brauchen wir noch einen Galerius, der hängt auch irgendwo rum. Priestess, Malleolus has decided to withdraw from the election. Oh, well, that's surprising. But thank you for telling me. I'll let everyone know. Dann folge ich ihr mal. Vielleicht wartet gegen die Strömung. Citizens, I have an announcement. Malleolus has Da ist niemand. withdrawn his candidacy from today's election. Unless any new challengers are nominated by nightfall, Sentius will be re-elected magistrate by default. That is all. Es bringt uns nicht A new weiter. face, Ave, and may Wie läuft die Wahl? Malleolus has withdrawn for some unknown reason, so unless somebody else is nominated by the end of the day, Sentius will win by default. Why do you ask? A word they tell you. Ich würde gerne Galerius nominieren. Oh, what a good idea. He is a virtuous and decent man after all. I happen to agree he'd make a wonderful magistrate. Was ist eure Aufgabe während der I'm Wahl? responsible for announcing it and making sure the procedures are followed. Können wir nun mit der Wahl As I beginnen? said, I'm planning to hold it before dusk, but I suppose I could hold it sooner, if there's a good reason. Eine frühzeitige Durchführung kann Konflikte zwischen den Wählern verhindern. Yes, I have overheard some rather unpleasant arguments. The last thing we need here is additional conflict. Very well. I'll get things started right away. Citizens, it is time. Let us meet to elect our magistrate. Time to go to the theater. Welcome. Vielleicht war ich voreilig, aber das werden wir jetzt rausfinden. Genau. Du darfst nicht wählen. Pech gehabt. Hätte ich noch mit allen reden müssen? Ich weiß es nicht. Es gibt immer einen Morgen, genau. Oder ein Gestern, wie man es nimmt. Warum gehst du nicht wählen? Priesterin möchte sie neutral sein oder so ähnlich.
beschäftigt. Wie einfach mehr oder weniger ein Lumpen dasteht. Ich meine, ja. Fehlt noch wer? Citizens, Nö. we have a quorate body of voters gathered here to elect the city's magistrate. The candidates are Stimmt, Frauen wählen nicht. Sentius Imperiosus and late nominee Gallus Galerius Helver. Marcus Malleolus Gurges withdrew his Aber es ist schmutzig. earlier today. As agreed, we shall dispense with ballots and candidates will abstain from voting. Let's make this quick. As I say your name, call your vote. I'll start with you, Horatius. Sentius, of course. Georgius. Galerius. He saved the life of my dear friend Fabia. Dacius. Sentius. Virgil. The man who put a stop to the threats I've been receiving. Galerius. Ulpius. Galerius, the man who saved my life. Rufius. The man who treated my rheumatism. Galerius. Genau. Citizens, you have made your decision. Your new magistrate is Gallus Galerius Helver. What? It has been decided. Magistrate Galerius, would you like to make a brief address? I just want to say, this isn't something I ever wanted. Now that you put your trust in me, I'm going to do everything I can not to let you down. I'll need some time to put together a list of the changes I want to make around here. But I promise you, there will be changes. My first order is that Dooley is to be freed. Horatius, release him from his cell immediately. Please. Wait, do I need to say please? I suppose not. That's it. You can all get on with your day. Nothing else to see here. Move along. Wunderbar, Dooley wird befreit. Genau, hier. Ja klar, deshalb damit ihm die Leute vertrauen. I bet Galerius only won by It gladdens my heart that Galerius Spur will be free. I will Glad say. Galerius won. He deserved it. Fortune smiles on you today, Julius. Magistrate Galerius here has ordered your release. You're going to let me out of here? I'm sorry it took so long, my friend. And it wouldn't have happened at all if it wasn't for a newcomer. So be sure to offer your thanks when you can. I will. I will. Thank you, Galerius. I'm so happy. I'd love to stay and chat, but I've got a lot of work ahead of me. Why don't you go to the baths? Then tell Georgius I said you could have some new clothes. Then I want you to go home and rest. I'll speak with you soon, Dooley. Salve again, friend. I went and did as you asked, and it worked. How is it possible that you've just arrived here and you already know everyone and exactly what's about to happen to them? Bald ich kann, werde ich speichern, ja. You're a bit Sisyphus. Sisyphus, he was forcing Tantal. Oh. Anyway, so. Anytime, friend. Now, I'm going to. Oh, and if our conversation. Genau. Das. Hello. So, Dooley, du schuldest mir was. Hello? I'm Dooley. Magistrate Galerius said I should Ja, thank ich the habe newcomer. zwischendurch nicht gespeichert. Are you the newcomer? Ja, das bin ich. It is you. Then, thank you. You're a big helper. I was locked up, but they let me out again. I'm so happy. You can Dankeschön. have my shiny plaque if you want, and maybe you can help me find my treasure. My friend Hannibal used to look after me, and he said he always would. But then he died. But before that, he told me if anything ever happened to him, I had to find something very precious. He Was gave denn? me a key to the cisterns.
and told me to keep it safe. He said there's something very precious way up high. Please help me find it. Please. I had to keep it a secret until I found someone I could trust. In Ordnung, ich helfe euch. Here's the key. Wunderbar. Die obere Zisterne befindet sich unterhalb des großen Tempels. Der Eingang muss irgendwo dort sein. Ja. Hope you find it. In the cisterns. Way up high, Hannibal said. Oh, look over there. Something shining. Is it treasure? Maybe it is treasure. Du hast mir die Tafeln nicht gegeben, oder? So Ägyptische, sumerische Tafel? Nein, er hat mir die Tafeln nicht gegeben. And it's just lying out. Run, warum run? Deshalb run. Nobody wants it. The many shall suffer for the sins of the one. Really? Das ist falsch. Das ist falsch. Das ist sehr falsch. Ich verdächtige Duli. Das können wir Galerius dann auch sagen. Das ist falsch. Das ist auch falsch. Kann ich die eigentlich irgendwie angreifen? Ja. Ich weiß nicht einmal, welcher Bogen das ist. Das tat weh. Oder auf Pfeile in mich reinzujagen. Keine gute Tat bleibt unbestraft, ja. Und ich dachte, wir kommen jetzt in eine andere Phase des Spiels, aber das war wohl ein Irrtum. Aber ich habe die Tafeln noch rechtzeitig geholt. Na dann. Salve, friend. Mind telling me who you are and why you look like you've just taken on a gladiator and lost? Oh. Julia liegt im Sterben. Fürs Virtual. Das da sagt mir Leute, Claudia, das ist ein richtiger Nachwink, diesen Lehrer seine Grüße schickt in Richtung Ostwald zurücktreten. What? Are you? Das war's. Go, but once I'm done. Gut. Uli bricht die rollende Regel, sobald er frei ist. The fuck. So, wir müssen zur Zisterne. Die fragen die Bewohner der Villen nach Hinweisen Sentillas Patius Domitius beschuldigt. Jetzt sind, ja gut. Ulpius vermutet, dass Sentilla irgendwo in den Zisternen sein könnte. Dann schauen wir mal. Ich hoffe, dass da jetzt... Natürlich ist nichts. Da oben ist der Tempel, oder? Ja. Keep an eye out for Sentilla, would you? Ich dachte, dass die Zisterne jetzt angezeigt wird, aber nö. Ja, theoretisch müsste das ja ein Aquädukt sein, oder? Kann die Zisterne nicht so weit sein. Sieht doch sowas Ähnliches wie richtig aus, oder? Mich schon wieder selbst verwirrt. Eine Tafel und die Zisterne fehlen noch, ja.
Ist das der falsche Platz, oder? Ich habe keine Ahnung. Ich sollte ja der einen noch zum Gebet folgen eigentlich, der Octavia. Die ist ja auch irgendwo. Putzt ja nur den ganzen Tag. Salve, friend. Ach, meine Orientierung ist wieder der Teufel hier. Alle Wege führen nach Rom, ja, so oder ähnlich. Wartet gegen die Strömung. Ab zur Zisterne, oder? Beim runden Stein der kleinen Weg entlang, aber da bin ich jetzt schon wieder weg. Genau, da ist der Tempel. Oh ja, jetzt bin ich halbwegs richtig. Du schaust beschäftigt aus? Okay, wenn du meinst. Hier war doch irgendwo Springbrunnen, der von Aquädukt. Ohne geleiteten Wasser durch das. Hat es nicht geheißen, unter dem Tempel? Oh, hier wäre das Badehaus. Theophilus. Also, das ist das. Das habe ich eh schon gelesen. Hier wäre. Nein, der hat ja gleich geklaut. Eigentlich schlimm. Sie ist doch unterhalb des Tempels. Das da oben ist der Tempel. Aber da ist keine Tür oder irgend sowas. Ein Münzbeutel. Ein Kübel. Das hat der Besitzer beim Wasserholen fallen gelassen und tragischerweise nie wieder aufgehoben. Dumm. Alpius. What? Are you messing with me? I wouldn't do that. You're both free. Hm. Es gibt eine Menge Tempel in Rom. Der falsche Tempel. Dachte echt, das ist der richtige Tempel. Na gut, dann suchen wir mehr Tempel. Habt hier irgendwo was zum Runterfahren? Ja, es sind ein paar Tempel da, aber ich dachte, es ist dieser große Tempel. Jada, jada. Das schaut so nach... Es ist ein Aquädukt, aber eine Zisterne ist ja eigentlich eine Art Brunnen. Wenn ich das richtig im Kopf habe. Ich werde langsam müde, das ist blöd. A golden filling. That's a... Tempel haben wir ein paar. Gibt hier auch zu viel Zeug mit Wasser. Da, wo der runterspringt. Bei dem Tempel. War ich auf dem Holzweg bezüglich der Tempel, aber da oben... Ach Gott, die Tür, die ich vorher schon gesagt habe, die geschlossen ist, wo ich gedacht habe, die mit dem... die geht nach dem Beten dorthin. Ach, ich weiß schon. Dann ist alles klar. So. Das ist die falsche Richtung. Ich muss jetzt nur noch rausfinden, wo das war. Ich finde die Wortfetzen, die man mithört, ganz nett. Genau, hier nach oben sollte man dann hinkommen. Ach Gott, ist das dein Ernst?
Da, wo wer runterspringt. Jetzt habe ich zu viel gehetzt. So dumm. That's a shame. Thanks again for saving Julia's life. Apollos. Incredible. Oh, what a relief. I don't know what to say. You don't need to say anything. Just rest up, get your strength back. Wo bin ich jetzt? Ich meine, ich habe immer wieder zwischengespeichert. Also Thank you, Alpius. I will. na gut, dann rennen wir mal wieder eine Runde. Ich mache alles gleich wie vorher, nämlich ich biege auch genauso gleich falsch ab. Das ist... Ich brauche auch kein Geld mehr, oder? Ja, nein, ist alles gut. Bin ich richtig abgebogen. Vorher die Leiter nicht getroffen. Hat man gerade Artefakte gesehen, Nachladeartefakte vom Level of Detail. So, diesmal sterben wir nicht. Und gehen gleich durch die Tür. Sie sehen die letzte Tür, die ich kenne, die verschlossen ist. Gut, dass wir schon so viel Ausdauer haben. Genau, hier ist er runtergesprungen. Hier können wir weiterhin. Okay, es ist nicht die letzte Tür, die verschlossen ist, aber sie gehört zu den letzten. Wir haben einen großen Stein da nach hinten. Also die Tür ist aufgeschlossen. Gut, gut, dass hier auch Fackeln brennen. Würdest du mich... Ich muss die zweite Tür auch aufschließen. Gut. What the fuck? You. Who are you? Did he send you? Niemand hat mich geschickt. You're here. You have to help me escape before that monster comes back. Es geht hier vor sich. I found a way out through the gate of Horn, but it's locked. So I told him about it, and instead of helping me escape, he locked me up. He wants to keep us all here forever, or until we're turned to gold. He's a monster. You have to let me go so we can kill him and take his key. Wie hat das nicht gegen die goldene Regel verstoßen? No. He said the gods are on his side because they don't want us to escape either. Wer hat euch das angetan? Sentius, my adoptive father. Ach du Scheiße. Furies help me. I'll castrate and crucify him. Gerade er, aber das ist so typisch Politiker. Was werdet ihr unternehmen, wenn ich euch freilasse? Take that key from around his neck, even if it means cutting his throat to get it. I'm done caring about the golden rule. I just want out. Help me, and we can escape together. Was ist mit den anderen? There won't be enough time. Just you and me. What do you say? Was, wenn ich alle zusammentrommle, damit sie bereit zur Flucht sind, sobald die goldene Regel gebrochen wird? There's no time. Wait, did you hear that? He's here. Quick, you have to let me go. It's now or never. Ich werde euch freilassen, verschwinden wir von hier. Thank you. Now Ist ein Ende wahrscheinlich. Wait. Did you hear that? He's here. He must be coming in through the door behind me. You distract him. Stay right here and keep him talking while I look for something I can use. Ach ja, da ist das. What did you do with Arsch. Where is she?
Es hat menschlicher Abschaum, wisst ihr das? So that is how it's going to be. Oh well, this doesn't change anything for me. It's a shame, really. If you'd just done what you were supposed to, you'd have been looping through time forever until you gave up and killed yourself. Just like that soft-hearted pleb, Al. Ihr erinnert euch an Al? Come now. Surely you didn't think you were the only one here who remembered everything. You see, my connection to the portal somehow preserves my memories from one loop to the next. Whether that was Proserpina's intention or a happy accident, I'll never know. But I'm surprised you hadn't noticed. Here I was thinking you're a little bit sharper than Al was. Or perhaps you're just more willing to break the rules. He was a moralistic fellow, never once compromised on his principles. And because of that fatal flaw, he relived this day many thousands of times before we finally had this conversation. I watched him come through the portal each time, always a little older, a little more disheveled, a little more haunting. And when he finally saw the futility of it all, as you're about to, it broke him. He drank a jug of wine, tied a noose around his neck, and took his own life, just before he was shot with a golden arrow. The next time I awoke, you showed up, but you've caught up to where he was so quickly. I'd have preferred if you'd given me more time to enjoy the trappings of my success. How many extra days did you give me? Just the 7? Not a lot compared with Al, but I've seized every day, nonetheless. In any case, there's no escape for you except the path that Al took, the path he wrote about on his tablet. What was it? Ah, yes. Better to end it all now than find out what awaits you beyond that portal. So, you discovered my secret. So what? What are you going to do about it? Schönes Detail, wie sie jetzt hinter ihm steht. Das Spiel hat meine Loops gezählt. 7 klingt gar nicht so viel. Er hat mich darum gebeten, herauszufinden, wer die goldene Regel brechen würde, obwohl er wusste, dass ich jedes Mal scheitern würde. Ihr wusstet von einem Ausweg und habt da eure eigene Tochter eingesperrt, um das zu verheimlichen. Warum? Why? Isn't it obvious? Because I have grown attached to all this. My title, my beautiful villa, the sun on my face, the music of birds chirping. And as long as this day keeps repeating itself, I get to enjoy it all, over and over again, for eternity. Don't you see? I have found a way to prolong my life indefinitely, to cheat death. I have become, in effect, as immortal as the gods. Can you honestly say you would not wish the same for yourself? Mal sehen, wie ihr euch aus dieser Sache herausmogeln wollt. Do you really think you can take on a Decurion with that flimsy little bow? Wahrscheinlich könnte ich das, aber ich überlasse ihr das mal. Scintilla? Where is she? I'm right here, Father. Gott, was hat sie gemacht? Sollte eh gewöhnt sein, oder? The many shall suffer for the sins of the one. Come on, we have to go. Hey, what's happening to you? That light, it's so bright. Das ist nicht das beste Ending, das ist sowieso klar. Hi there. Gave me a bit of a fright. Thought I was in here alone. I'm Al. Also was? Ich bin hergekommen, um dich zu suchen. Here I am. I'm sorry, I didn't catch your name. Also du willst wissen, wer ich bin. Funny you should ask. I was just reading an old tablet I found here. Well, trying. My Latin is kind of rusty, but the last entry mentioned someone with the same name.
It described an event about 2,000 years ago. Someone with your name appeared in the city out of the shrine of Proserpina. Freed an imprisoned woman named Scintilla, who then murdered her captor, breaking some kind of ancient law. It said the attack caused golden statues to come alive, hunting down everyone in the city and turning them into gold. Apparently, the only person to survive was Scintilla, while the stranger disappeared in a flash of light. Eigentlich bin ich das gewesen. What? You're saying you were here 2,000 years ago? Ich hätte lügen können. I'm not sure I understand. Als ich das erste Mal hier in der Gegenwart eintraf, sah ich deine Leiche an einem Galgen hängen. I'm sorry, come again? Ich habe noch immer den Abschiedsbrief, den du in diese Tafel geritzt hast, hier. Let me see that. God, why does this writing look so familiar? I've spent a lifetime in this place going around and around in circles. This is disturbing. But I don't understand how I could have written it. Wurde von einer anderen Version von dir geschrieben. Ich habe die Vergangenheit und dein Schicksal verändert. I'm not following. Ich habe Scintilla dabei geholfen, den Mann umzubringen, der ein Zeitportal öffnete und dich in der Zeit zurückzog, um zu verhindern, dass dies jemals geschehen würde. Because a man from 2,000 years ago is dead, he never created a time portal, so I never went through it, and that's why I don't remember any of this. Jetzt verstehst du's. I guess you saved my life then, as well as helping that poor woman to escape. That's a lot to take in. Genug geredet. Wäre es damit, diesen Ort zu verlassen? Maybe we can escape through the same aqueduct Scintilla used, if we can find it. Er ist hier in der Zisterne, folgt mir. Gut. Ich dachte, er ist hinter mir. I'm gonna pause here for a moment and make sure nobody else has ever lured into this Ach temple. so. Gute Idee. Go on ahead. I'll be there soon. Na gut, das ist ein Ende. Ich will trotzdem dann nochmal ins Spiel zurückschauen. Ich weiß, dass es spät ist, aber irgendwie... Ich will es nicht damit belassen und gleichzeitig will ich auch keinen weiteren Stream damit füllen. You're back, but you're alone. Does that mean you didn't find Al? Ich habe ihn gefunden, er wird gleich hier sein. What a relief. Thank you so much. I was beginning to think you'd both become trapped in there. Why don't you tell me what you discovered while we wait? Ich habe herausgefunden, dass dein wahrer Name Sharon ist, oder war es Shati? Ja, ich ruinen. Sounds amazing. And did you... Oh, look, here he comes. Al, it's so good to see you. You were gone so long I thought I'd never see you again. Kinda lost track of time in there. You wouldn't believe what we found. The ruins of a long-forgotten city. And there was a tablet describing an event 2,000 years ago. Supposedly, the city was destroyed when a woman murdered a tyrant with the help of, well, my new friend here. I know how crazy that sounds. Maybe not that crazy. That woman. I don't suppose her name was... Scintilla? How could you... What? She left a tablet of her own. I stumbled across it while I was waiting here. I think she meant for you to read it. Here, take a look. I don't know what became of you, or if you'll ever read this, but I want you to know that I will never forget you, or what you did for me. It pains me that so many dear friends were not so fortunate. Ulpius, Sentia, Lucretia, Horatius, Galerius, poor Dooley, and the others. But please understand, their blood is on my hands, not yours. I will live with the consequences of my actions, and all I can do is move forward, trying to show others the same compassion you showed me. I promise you that saving my life will not be for nothing. Scintilla.
Sounds like you meant a lot to her. I'd love to hear your story, but first, you two look exhausted. Why don't you hop in my boat and rest while I ferry you back to civilization? Sounds good to me. And you? Are you ready to go home? In Ordnung, Sharon. Fahren wir. The One That Got Away. Ende 2. Von 4. Wie viele hätten überlebt, wenn du dich dem Gott der Unterwelt entgegengestellt hättest? Kann dir beim letzten helfen, das klingt gut. So, das hatten wir schon. Jetzt sag nicht, ich kann das nicht überspringen. Leute, das haben wir... jetzt, genau. Das hatten wir schon mal. Vielleicht lasse ich es nachher nochmal durchlaufen. Okay, hier sind wir. Man kann hier ja bereits Dinge ändern. Ich möchte mich auf jeden Fall mal umschauen. Hier sind auch Goldstatuen. Könnte theoretisch auch hier runterspringen. Könnte ich auch einfach hier abhauen? Nein. Sie hat den Schlüssel. Das war die Aussage. Beziehungsweise er hat den Schlüssel, nicht sie. Wo? Das ist eine komische Idee, aber kann ich hier... Was passiert, wenn ich hier springe? Ich sollte vielleicht nicht das da treffen. What the fuck, was ist denn jetzt passiert? Wieso hat er mich hier rausgebracht? Das ist sehr seltsam. Es fehlen ja noch 2 Enden. Mondanhänger. Mondanhänger. Auf seiner Rückseite sind folgende lateinische Inschrift zu finden. Send dir death. Okay. Okay, also vorsichtig sein und öfter mal speichern. Irgendwie kann ich scheinbar auch hier wieder hoch. Geschälte Statue. Ich habe zuerst gequälte Statue gelesen. Oh. Really? Okay. Eine ausgemergelte menschenähnliche Kreatur, die mit Gold bespritzt ist. Sie scheint zerquetscht worden zu sein, als sie aus der dahinterliegenden Höhle in die Zisterne einsteigen wollte. So finde ich hier so viele Münzen. Und der Rankelpflanze notfalls, ja. Was bedeutet dieses Mondamulett, das ich hier gefunden habe?
Kannst hier klettern, die goldene Ranken, ja. Okay. Man könnte drüber reden, ob das irgendwie sinnvoll möglich wäre, was ich gerade gemacht habe. Es gibt im Dialog mit ihr doch noch viele Möglichkeiten an sich. There's an aqueduct tunnel bringing water from outside the city, so it should lead us outside. Das ist mir bewusst. I don't know. I'm done. There won't. What? No. You can't just leave me here. How can you be so heartless? Es ist zu gefährlich. Lasst sehen, ob ich Sentient überreden kann, uns gehen zu lassen. It's no use. You'll never persuade him of anything. Tut mir leid, ich muss es versuchen. You're making a mistake. Sprich Sentius auf Sentillas Entführung an. Wo ist die letzte Tafel? Mir fehlt die römische Tafel. Wo wohnt Octavia? In der Richtung Bar. Octavia ist hier. I hope you're taking care of yourself. Gut, ich habe Aufgaben. Dauert noch ein bisschen länger als gedacht, aber ja, der letzte Stream war auch ein bisschen länger als... Salve. Ja. Ab in den Untergrund. War das die richtige Richtung? Ich glaube eigentlich nicht so ganz, oder? Wobei, oh ja, ich glaube, hier komme ich. Okay. Ich will immer noch looten, obwohl ich irgendwie das Gefühl habe, das bringt eh nichts mehr. Genau. You, Tantalus, cannot catch the drops of water, and the tree you grasp at eludes you. Demetrius. Ham. Es ist nur das Hotelzimmer, oder? Ein Bierfass. Aurelias. Ja, Aurelia, ich tue da nichts. Die Tunnel darunter. Ach so, verstehe schon. Ja. Das war, glaube ich, da hinten konnte man runter, oder? Ja. Noch ärmer nämlich. Wenn ich irgendwo ein Kreuz finde, bin ich halbwegs richtig, oder? Das war es nicht. Wobei,
Ich konnte in dem Spiel noch in keinen Wasserfall rein. Das geht ja nicht, oder? Es scheint nicht so zu gehen. Eine Weinflasche. Es gibt mehrere Möglichkeiten, an Weinflaschen zu kommen. Aber ich glaube, fast die hatte ich letztes Mal gefunden schon. Bin mir ziemlich sicher, dass ich hier noch nicht hochgegangen bin. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Voila! Holzschnitzerei, ja klar, ein Fisch. Eine Holzschnitzerei, in der das Symbol eines Fischers eingraviert ist. Sie sieht aus, als könnte sie religiöser Natur sein. Na klar, christlich. Der Fisch halt. Was wäre denn, wenn ich jetzt keinen zweiten Pfeil hätte? Das ist nicht Witcher. Nicht so ganz. Ich habe kein Schwert. Blutleeren Schatten irren ohne Fleisch oder Knochen umher. Ja, das stimmt. Gut, alle 4 Tafeln zum Obelisken zurückbringen. Dann machen wir das mal. Schauen wir, was passiert. Wobei, ich möchte eigentlich auch mit dem guten Sentius reden. Jetzt die große Frage, ist das mit den Steintafeln das Viererende oder das mit Sentius reden? Ich habe mich hier verirrt. Ich bin froh, dass der Charakter so viel laufen kann. Gut. Da müssen wir raus, weil da gibt es keinen Durchgang, wenn nicht was Richtiges. Ich dachte es mir auch, dass das Ende ist. Und deshalb will ich eigentlich zuerst mit Sentius reden. Citizen. A golden bow. Frage ist, nein, der kann sich an das Ende kann er sich jetzt nicht erinnern. Weil das war ja, dazu musste ich ja auch neu laden. So, Sentius. Alter. Citizen, we're finally alone. I assume you already know who is that a... Ja. Ich konnte ihn nicht verhindern. Look, it's now. Ich weiß, was ihr Sentilla angetan habt. Ihr habt ihn der Zisterne gefesselt. You know, you remind me of him. Okay, das war vorher irgendwie keine Option mit einem Amulett. Das, ja, egal. Ist jetzt so. Al Worth. The fellow who came through the portal before you. Ihr erinnert euch an ihn? Surely you didn't think Ja gut, das hatten wir my schon. connection to the portal somehow but he was and Das wissen wir I schon. watched him come through and when the next time, I mean, you've lived through the day, 8 most impressive. And yet Was, das war eine everything you've Schleife? done has been in vain because there's no escape except the path that out. So you discovered my secret. So what? Genau.
Ihr wusstet von einem Ausweg und habt sogar eure eigene Tochter eingesperrt, nur um das zu verheimlichen. Warum? Isn't it obvious? Gut, das wissen wir. Er hat das... Wenn ihr ihn mir nicht gibt, habt ihr vielleicht bald einen Aufstand am Hals. Was hindert mich daran, ihn gewaltsam zu nehmen? Ein Aufstand. Want to think that through. If anyone so much as touches me, everyone dies. Oh, you and your pathetic morality. Nobody cares about your opinions or what happens, where you're from, least of all. Also die andere Tochter. Ach Gott, Sentilla, Sentia, Sentius. You've never been anything more than a useful idiot, and you're no longer useful. Es ist noch nicht vorbei. Certainly hope not. In fact, I want it to go on and on forever until you wither and die like Al did, and the gods send yet another useful idiot to extend my life for. Ich werde einen Weg finden, ihr Geisel. Beg the gods for help? They don't care about you, and neither do I. Ach Gott, die Tochter, na Get out logisch. of my villa. I'm bored with you. Mein Kamerabild ist schon wieder asynchron. If you're snooping around in my possessions, you're wasting your time. Oh, I wish Horatius would stop letting... Ich muss speichern. Oh. You... Genau, ich habe sie gefunden. Euer Vater hat sie in der oberen Zisterne festgehalten. Is this some kind of crude commoner joke? Das ist kein Scherz. No, surely not. Father, is this true? I'm afraid it is. I don't understand. Why? Why would you do such a thing? Because she found a way out. And if you're wondering why I'm telling you this, it's because you're never going to remember any of it. All I have to do is commit a sin, and the day will begin again. Watch this. I'm going to kill you now. The many shall suffer for the sins of the one. What did you idiots do? Okay, das lief nicht so, wie ich wollte. Ich lade. Ugh, this place. Was ist das mit diesem Mondschein-Amulett? Und den Gänseeiern. Sendia. This has become a thoroughfare. Oh, look. Was habt ihr, was ist euer? Wisst ihr, wie man hier rauskommt? What it... Well... You know, but... Did you hear? What do you have? No risk. I'm either that... Oh. I trust you can... Der Soldat Horatio. Der sollte eigentlich hier unten stehen. Dachte ich. Ich will doch auch das dritte Ende sehen. Aber wo ist jetzt Horatio? Er war doch die ganze Zeit hier. Oh, don't mind me. I just live here. Gut, das hier zu erzählen führt nur dazu, dass er eine Sünde begeht, damit das Tor geschlossen wird, etc. Er steht jetzt hier draußen. Aber wo ist Horatio? Ja, die Priesterin ist gerade nicht hier. Aber die wohnt doch hier.
Da ist er. That's quite an impressive bow you have there. Just like Diana's. He's one of the better commanders I've ever. Treat, you can't ask for much more than. All right. Wenn ich gleich die Tafel benutze, kommt das dritte Ende, okay. A new face. Oh. Oh my, let's read her Da kommt da irgendwas Neues? Nein. Gut, dann mache ich das mit der Tafel jetzt. Ab zum Obelisken rauf. I hope you have a good reason for flouting my will. Nee, das ist nicht der Weg. Ach Gott, das ist... All weapons are to be tossed into the chasm. Magistrate's orders. Hoch, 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 hoch. Ich dachte echt, das ist das vierte Ende mit den Tafeln, aber wahrscheinlich müssen alle fliehen, damit das vierte Ende da ist. Ui. Naja. Gut, da ist der Obelisk, dann machen wir einfach das. Und wenn ich ein Ende nicht gesehen habe, also das dritte, aber das beste Ending schon, ist es mir auch recht. Jetzt sollte sich der Tempel öffnen. Speichern wir mal wieder. Ist das nicht vollkommen egal? Aber drittes und viertes sind sich sehr ähnlich, okay. Okay, einfach alle Namen. Es ist nicht egal, es ist nur, dass man alle kennen muss. Aber ja. Nicht mehr weit. Ich habe doch Hades gesagt, aber das sind jetzt der Osiris die Rede gewesen. Ach so, da wo ich bin, nicht da wo ich hin will. Gut. Oh, das ist hell. Die Umgebung verrät nach. Wo sind wir denn jetzt gelandet? In einem Raumschiff. Es ist Stargate. Okay, das finde ich jetzt ein bisschen schräg. And here you are. Allow me to introduce myself. As you have already gathered, I've been known by many names. Nergal to the Sumerians, Osiris to the Egyptians, Hades to the Greeks, and Pluto to the Romans. But the one constant through it all has been my title, God of the Underworld. And I've been watching you with curiosity, mortal, ever since your arrival. You're unlike the others, aren't you? And what is more, you carry a weapon that was never intended for mortals to wield. And you do it so brazenly that there will be time for your reckoning later. First, as a reward for undoing the desecration of my obelisk, I will allow you to satisfy your curiosity. Ask what you will.
Was ist eure Geschichte? My story is many thousands of years long. You will need to be more specific. What do you wish to know? Warum sieht ihr wie ein Mann aus und klingt auch so? Antiken and I all adopted this form long ago, so that we might better understand and communicate with your kind. In time, we grew fond of the sensory delights it affords: desire, joy, ecstasy, even rage and sorrow, while an acquired taste can be addictive. Ihr seid ein Gott? It is a matter of perspective. God is a label I was given by you mortals, not one I gave myself. Your ancestors revered me because to them, my knowledge and technology made me incomprehensibly powerful, just as you might seem so to an insect. But despite all that, there are rules even I must obey. Darf ich eure wahre Gestalt sehen? Zuerst fragen wir mal, wer die anderen This sind. is my beloved. Das Like von me, she has been known by many names. Ereshkigal to the Sumerians, Isis to the Egyptians, Persephone to the Greeks, and Proserpina to the Romans. Or perhaps you might know her as the goddess of springtime, the cycle of life and renewal. Your gaze lingers too long. Wer ist das That zu eurer is my Rechten? servant. You would have met by the river, though she wears many faces and goes by many names. Kumutabal to the Sumerians, Kirti to the Egyptians, Charon to the Greeks, and Charon to the Romans. Her role is to ferry souls between the mortal world and this one, and to make their transition as seamless as possible. For that, she earned herself the infamous, if erroneous, moniker, the Ferryman. You will talk more later. For now, ask your questions. Habe ich eure wahre Gestalt sehen? Long ago, I swore to Proserpina that I would remain in this form for as long as we remained among your kind. I must honor that. Kannst du auch nur mit einem Auge funkeln? As you wish. Mag die Augen. Was ist das für ein Ort? It has come to be known simply as the Underworld, and it exists because of a wager I made long ago. That is a long story, one that began over 3,000 years ago and continues to this day. You see, long ago my kin and I set out from our home on Elysium to search for other forms of life among the stars. We discovered your planet and witnessed your kind evolving from primates into something lawless and barbaric. You all but destroyed yourselves, your two short lives being extinguished by violence and ignorance and disease. Yet Proserpina saw raw potential in you, and persuaded the rest of us it would be squandered without our intervention and stewardship. So we revealed ourselves to your people in a place called Sumer. We offered guidance in agriculture, toolcraft, and law, and you called us gods. For a time you flourished, but soon you were too many for us to oversee. And as you spread from that cradle of civilization, we saw something disturbing. We had sown the seeds of dependency and confusion, and soon you returned to your old ways of violence and ignorance, this time in our name. My kin had seen enough, and gave up on your kind, condemning you as barbaric and chaotic, scarcely more than animals. We began preparations to return to Elysium, our home world, a utopia unspoilt by conflict and unimaginable in its beauty. But my Proserpina could not bear to abandon your kind without guidance, and knowing it would force the rest of us to leave her behind, she made an extraordinary sacrifice. She gave up her immortality to descend permanently to the ranks of humankind. And so she began her inescapable trajectory toward death. Horrified, I acted swiftly. I placed her in suspended animation in a deep frozen sleep to prevent age and sickness from claiming her.
And then I pleaded with Proserpina's father, who the Romans called Jupiter, to bring her with us to Elysium. It was and is my hope that once there, we might one day learn to undo what she has done to herself. But he refused. I did everything I could to persuade him, but he would not relent. He would rigidly uphold his final pronouncement. Humans were unworthy of ascension to Elysium, and no exceptions would be made. But seeing that I was aggrieved, he proposed a wager, the terms of which were as follows. If even one human city could prove itself capable of living without sin for a single year, then Proserpina and all of humanity would be permitted to join us in Elysium. My part would be to remain behind, the last of my kind, to watch over you, without interfering, and to sit in silent judgment. And so my reward has been to languish here, enduring a 3,000-year winter, waiting for the day your kind proves itself worthy of her faith in you, so that I might take her with me to Elysium and unthaw my goddess of springtime. And here I am, after all this time, still waiting. Wir sind eure There Verwandten. were also gods who, like me, have been known by many names, but perhaps you knew them by their Roman names. Our leader, Jupiter, as well as Neptune, Saturn, Juno, Minerva, Mars, Venus, Apollo, Diana, Vulcan, Vesta, Ceres, and of course, my beloved Proserpina. Wer hat die Stadt gebaut? As the first wave of your kind arrived from Sumer, I had them build a city in their own fashion, so that they might be comfortable and recreate their lives here. I had them build the entrance as a vertical shaft leading to baths, to cleanse them of the sins of their former lives, and to prevent escape. I watched wave after wave of Sumerians arrive, and as their civilization declined over the centuries, they were replaced by Egyptians. Of course, believing themselves to be the superior civilization, the Egyptians promptly built over what had been built before, and made all the same mistakes. After another 1,000 years, the Greeks began to arrive, and then the Romans, and they all did the same thing. They built upon the underworlds of their predecessors, renamed their gods, and ensured their foundations were forgotten. Wir haben entschieden, wer hierher kommt. To ensure the wager was fair, it was important that my subjects were chosen at random. To this end, I had my servant distribute 1,000 tokens fashioned from silver, a rare element at the time, across all of Sumer. Whoever died while in possession of one of them would be located by my servant and ferried to this place, with no memory of how they arrived. As the tokens were discovered, they were traded, smelted, and fashioned into trinkets, and eventually coins, spreading to Egypt like seeds on the wind. Later, when they spread to Greece, they would come to be known as Charon's Oval, or as coins for the ferryman. Some placed coins in the mouths of their dead, hoping they would awaken here, though they had no way of knowing which coins were fashioned from the original tokens. In fact, almost all of the tokens are accounted for, only 2 remain. And so after this wave destroys itself, as it is destined to do, your kind will have squandered the last of its potential to ascend beyond this rock, and Proserpina's along with it. Okay, mit anderen Worten, das Mondamulett ist eine dieser letzten Münzen. Und dadurch wird der Träger oder die Trägerin das Gedächtnis behalten, vermute ich. It is a regrettable story. One of the first men who came to this place was a king of Sumer and a troublemaker. To be rid of him, I returned him to his people, on the condition that my servant erased his memories of this place. But the erasure did not take completely, and he told stories of this place as if describing memories of a dream. His tales were committed to writing, which came to be known as the Epic of Gilgamesh, and
These words were twisted and distorted over generations. Later, the Egyptians would adapt Sumer's stories of the underworld, making them wildly intricate and labyrinthine. Their Book of the Dead and Book of Gates bore less and less resemblance to this place in their priests' pursuit of profit. Then, when the Greeks began to arrive, they proved far more cunning, and in a series of incidents that will not be repeated, 5 of them escaped. A warrior named Heracles, 2 kings named Sisyphus and Theseus, a poet named Orpheus, and a Trojan named Aeneas. They each told embellished tales of this place, how to get here, and how to escape. And so from Sumer to Egypt, Greece to Rome, your kind has always told each other stories about this place, though each story contained only a seed of truth. Lasst uns über etwas anderes reden. Seid ihr für die goldene Regel verantwortlich? That is merely the name your people have given to it, but yes, it is my doing. Warum die Leute in Gold verwandeln? That is a story dating back to the very first wave. After the Sumerians finished building their city, the self-declared ruler threw a banquet to celebrate. Now this man was unmarried, and many women were vying to become his wife. Prestigious position of power and influence in a new world. Of all the women, 2 were particularly ambitious. Both were beautiful, and both arrived at the banquet wearing eye-catching dresses and painted faces, their hair woven in elaborate fashion. The first woman, recognizing that she would require an advantage to win the ruler's affection, draped herself in jewelry, ornate necklaces, bracelets and rings fashioned from gold. Seeing this ostentatious display, the second woman grew envious, for she had no such jewelry at her disposal. She prayed aloud to any gods that would listen to cover her in gold, and when her prayer went unanswered, she took matters into her own hands. While the others indulged at the banquet, the second woman summoned the first for a discussion in a quiet place. She checked that nobody was watching and pushed her rival from the top of the ziggurat where she broke her neck on the rocks below. But I was watching, and I decided to answer her prayer. I took the golden bow left behind by Diana, and I shot that woman in the heart, covering her from head to toe in a layer of molten gold. And I left her to stand there, that she might serve as a grim reminder of what befalls those who sin in my domain. But that was not enough, for the entire city was tainted by her sin, and the wager could no longer be won. So I had no choice but to wipe the slate clean. I gilded them all, to make way for a new wave, and began the wager again. And to this day, each of them, and all who came after, line the halls of this city, inanimate but conscious, suspended in time with only their sight and hearing preserved, so they may bear witness to and lament the folly of your kind for eternity, as silent golden sentinels. Also seid ihr für das Erlöschen all dieser Leben verantwortlich. I give your kind a second chance at life, as well as ample warning about my law. And when you disobey, and you always disobey, you force my hand, bringing terrible suffering upon yourselves. And so you ask if I am the one destroying your lives. And I say, no, you destroy yourselves. I am merely the means by which you do it. Kann man so sagen, wenn du unbedingt willst, aber ja. Woher kommen diese goldenen Bögen? When my kin departed, they left behind many relics which I inherited. A consolation prize of sorts. The golden bow originally belonged to one of my kin, who the Romans called Diana. As my collection of golden statues grew, I chose the most ferocious among them, and equipped them each with a duplicate of her bow, and tasked them with hunting down the Forsaken at my behest. They became known simply as Furies.
Was ist für euch eine Sünde? I've always considered that the cornerstone of morality is the ability to determine right from wrong on one's own. No attempt to lay out rules like your Code of Hammurabi or your 12 Tables of the Roman Republic can ever cover all possible scenarios. This should come as no surprise to you, since the core principle has been expressed in many forms by many of your civilizations. The Egyptians made a rudimentary attempt with do to the doer to make him do. The Greeks refined it with avoid doing what you would blame others for doing. The Roman Stoics added treat your inferior as you would wish your superior to treat you. Even the so-called cultists hiding among you often say, do unto others as you would have them do unto you. It is the simplest of concepts, and each one of you is born with the faculties required to apply it to any situation. Yet none of the peoples who expressed this rule were able to uphold it. Curious, is it not? Dieses Prinzip ist nicht so einfach anzuwenden, wie es klingt. Es scheint auch nicht so, als hättet ihr daran festgehalten. You clearly know nothing. Ich habe hier schreckliche Dinge gesehen, die für euch keine Sünden waren. Wie konntet ihr zulassen, dass solche Sachen geschehen? Do you plan to speak in sweeping generalizations, or are you going to give me an example? Selbstmord. Entführung. Abduction. You mean the magistrate imprisoning his daughter in the cistern, I take it. He did so because she sought to escape. A sin I take particularly seriously. Better that he stops her from escaping, albeit brutishly, than I have to wipe out this entire city to punish her. Wouldn't you agree? Das sehe ich nicht so. Supposing you're right, and my law has been broken, and I should turn you all to gold immediately. Is that what you want? Nein, natürlich nicht. Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? I have seen no such thing, but in any case, taking one's own life is a self-directed act. It is not one that is done to others, however Das ist der Punkt, ja. Therefore, it cannot be said that one who commits suicide has done anything unto others. Eine extrem wörtliche Auslegung der Regeln Applying zu this sein. rule always requires us to interpret the meaning of the words. The literal interpretation helps to minimize the ambiguities of your primitive language. Wenn unsere Sprache voller Zweideutigkeiten ist, macht das die Regel dann nicht von Natur subjektiv und unzuverlässig? Supposing you're right, and my law has been broken, and I should turn you all to gold immediately. Is that what you want? Nein. Now tell me, what other sins do you believe I have overlooked? Einiges ist gar kein Ausdruck. Preistreiberei, gut, das könnten wir diskutieren. Ach, ich mach weiter. Kein Wunder, dass die Leute sagen, die Götter seien grausam. Ich habe genug gehört. Dies zeigt lediglich, wie unzuverlässig und unsachlich eure Moral ist. Ihr seid nicht besser im Unterscheiden von Recht und Unrecht als jeder Mensch. Nein, aber genau das meine ich ja. Niemand kann absolut perfekte Entscheidungen darüber treffen, was richtig und was falsch ist. Diese Macht sollte niemand haben. Ihr seid zum Tyrann geworden. Das ist der Punkt. I should strike you down for that. Und wenn ihr das tätet, würdet ihr meinen Standpunkt bestätigen. Now, did you have any other questions before your reckoning? Das finde ich nicht gut. Ich muss zumindest dieses Ende jetzt sehen. Woher wisst ihr, wenn jemand eine Sünde begangen hat? Ah. Their ears are my ears, and their eyes are my eyes. Serpina auf die gleiche Weise mit den Statuen If she was verbunden? still conscious, I suppose she could, but she's not. Why do you ask? Ja, das weiß ich eh.
Ohne Grund. What an odd question. Lass uns über etwas anderes reden. Das war alles, dann schauen wir mal. And now it is time for your reckoning. Only, it seems, something is wrong. It has long been within my power to see into the hearts of mortals and weigh their deeds in life. But when I peer into you, I see only a blank slate, as if you did not exist until you appeared in this city. How is this possible? Charon, where did you find this one? I do not remember ferrying you. How did you come here? Komm aus der Zukunft. That is true. Then I sense the intervention of someone powerful. How did you come to be in this time, mortal? Who brought you here? We cannot know. Ich hatte mir von euch eine Antwort auf diese Frage erhofft. Do not know. My kin departed long ago, and Proserpina has slumbered for 3,000 years. Das bedeutet wohl, dass ihr nicht alles wisst, was hier geschieht. Tread lightly, mortal. Enough of this. It seems I will need to put your reckoning on hold for now. But answer this. Why have you come here? What is it you seek? Ich möchte, dass ihr der goldenen Regel ein Ende setzt. Your hubris is amusing, so I will allow you to make your case. But I warn you, if you anger me or waste my time with lies or wrong-headed arguments, you face death here. So, tell me, why should I put an end to the so-called Golden Rule? Man kann hier nicht speichern, gut. Ihr könnt erwarten, frei von Sünde zu leben, wenn ihr es nicht einmal selbst schafft. Die Goldene korrumpiert diese Stadt und sorgt dafür, dass sie niemals den Einsatz gewinnt. How so? And be specific. You have made a grave allegation, and I expect you to back it up. Wählen und verzweifeln geflüchteten Menschen aus, indem sie... True. I have witnessed him doing that. He is a volatile and confused fellow, that one. Aurelia. I admit, I have grown disturbed watching her. Aleliolus. His cruelty does seem to grow greater by the day. If you're right, my involvement has corrupted the very thing I sought to observe impartially. But if I were to accept that, are you telling me these humans could coexist peacefully, without theft or violence, without my law? Nein, aber Menschen müssen in der Lage sein, in Ausnahmefällen Gewalt anzuwenden, um ihre Gesellschaft zu korrigieren. Aber sie können es nicht anders. Ja. Sie setzen Gewalt an, um schlechtes Verhalten zu unterbinden, Kriminelle aus dem Verkehr zu ziehen und Tyrannen zu stürzen. Wo ich herkomme, 2000 Jahre in der Zukunft, funktioniert das ziemlich gut. Im Durchschnitt steigt die Lebenserwartung und die Kriminalitätsrate sinkt. So you say, and yet your world is still imperfect. Sie wird täglich ein wenig besser. Eines Tages sind wir soweit. Unsere Welt wird immer mit Makeln behaftet sein, aber die Art Macht, die nötig ist, um eine Utopie zu erschaffen, wird unweigerlich zur Tyrannei führen. You have spoken eloquently, and yet, if what you say is true, it follows that my wager was fatally flawed from the beginning. But that would mean Jupiter, Proserpina's father, who knew more about you than anyone, proposed a wager I could never win. Why would he do that? Vielleicht wollte der Wette abgeben, damit Sabina frei von euch ist. Er wollte keinen Herausforderer auf Elysium haben. Das mit Herausforderung. Perhaps, but if that was so, surely I would have sensed his deception. How could I have been so blind for so long?
Vielleicht war dir eure Liebe zu was. Das ist sehr menschlich. Menschliche Gestalt, menschliche Schwächen, sage ich. Your words sting me, mortal. But perhaps it is what I deserve. As difficult as this is to admit, I have suspected as much for a long time now. And I cannot deny it any longer. I've been so fixated on taking my beloved to Elysium that every time one of you sinned, it wore away my hope of being with her again. In time, I began to despise your kind for making her believe that you could ever be better than you are. But my rage was not born of malice, quite the opposite. Everything I have done, I did because I loved her. Who knew this empathy of yours, which you celebrate so much, could have such a dark underside? This has gone on too long. It is time for me to let go of this form, of her, of all of you. But know this, if I abandon the way Jern Lee for Elysium, neither she nor your kind may ever ascend. Jetzt habe ich das Achievement Silver Tongue gewonnen. Wir wollen lediglich in unsere Welt zurückkehren. Very well. I will have Charon make arrangements to ferry the others. But as for you, be aware you will be separated from the rest. Warum? Once this exodus begins, the events that brought you to this moment will never have taken place, and you will have created a paradox. What will become of you is difficult to predict, but that is the risk you have taken by interfering in the natural flow of time. Now, are you ready? Ich bin bereit. Farewell, mortal. Ja, es ist wirklich eine ziemliche Stargate-Story. Das ist der gute Al. Und bei der Akropolis? Nein, das ist die Stadt, ja. Oh. Hi there. Gave me a bit of a fright. Thought I was in here alone. I'm Al. Al was? Ich bin hergekommen, um dich zu suchen. Here I am. I'm sorry, I didn't catch your name. Ich hatte gehofft, ich bin Oh, did that lady in the forest send you in here after me? I guess I lost track of time, learning about the history of this place, and it is extraordinary. I'm fairly certain you and I are the first people to set foot in this city for about 2,000 years. Fortunately for us, the last person in here was a Roman man named Galerius, who inscribed an account into a tablet. Apparently, there was a community of 20-something people trapped in here, and living in fear of a curse they called the Golden Rule. They believed that if even one person sinned, an unknown god would cast them all into gold, like the 1,000 people who'd lived here before them. Then, one day, just as Galerius had finished praying for a good harvest at the shrine of Proserpina, an oracle appeared and told him how to solve the ills of the city, like saving the life of a dying woman, preventing the suicide of a man in debt bondage, freeing a falsely accused prisoner, foiling an assassination attempt, and so on. Meanwhile, the oracle walked up to the temple of the mysterious god, this one right here, and demanded an audience. And the doors just opened up to him. Nobody knows what went on in there, but Galerius wrote the oracle must have been more persuasive than Odysseus, because the next thing he knew, the ground shook, and the voice of that god rang out over the city. The many have suffered long enough. Unfortunately, Galerius' account just sort of stops after that, leaving a lot of questions unanswered. What became of him, and the other people who lived here? What happened to all the golden statues? And did this mysterious oracle single-handedly undo the curse that had terrorized people for hundreds of years? I don't know, it reads like an earnest account to me. Anyway, I think I found a way out through the aqueduct that brought water into the city. Follow me. Direkt hinter euch. Kehre zum Fluss zurück.
Mach das zu? Ja. I'm gonna pause here for a moment and make sure nobody else has ever lured into this temple. Gute Idee. So, das hatten wir ja schon. Wahrscheinlich ist das andere Ende, dass ich mit ihm kämpfe oder so. Aber das werde ich jetzt nicht anfassen. Ich habe meinen Bogen nicht mehr. Sorry. Ich habe meine Alienwaffe nicht mehr. You're back. But you're alone. Does that mean you didn't find Al? Ich habe ihn gefunden, er wird gleich hier sein. What a relief. Thank you so much. I was beginning to think you'd both become trapped in there. Why don't you tell me what you discovered while we wait? Ich habe herausgefunden, dass du nicht die bist, für die du dich ausgibst. Ich erinnere mich daran, dass ich dich vor 2000 Jahren getroffen habe. I see. I thought you might. Well, now you know. I suppose you have questions. Wer bist du wirklich? You can just call me Charon, if you like. I am sorry I was not completely honest with you when we first met. I do not enjoy deceiving people. Believe me, I do not. But I have learned, from 5,000 years of experience, that most people find comfort in familiarity, in gradual change, and coming to see the truth in their own time. Welche Wahrheit wäre das? That you died, of course. You were dead when I brought you here. My role, as the servant of the god of the underworld, has always been to assist the chosen to cross the threshold from the land of the living to the land of the dead. Wie bin ich gestorben? Usually, when people do not remember how they died, it is because they suffered a terrible trauma. Most souls would rather not remember. Ask yourself honestly, do you really want to know? Ja, das will ich. As you wish. You were murdered. You were exploring an old tomb when you discovered a cache of forgotten relics, including 2 silver coins of ancient origin. Unfortunately, as you emerged into daylight, you were set upon by 2 thieves. A nearby hiker saw the scuffle break out and leapt to your aid, trying to help you recover your bounty. You both fought bravely, but your assailants were armed, and you were not. There was nothing you or your ally could have done. He died instantly at the scene, and you followed a few hours later. That man's name was Al Worth. You were each in possession of a sacred coin, called Charon's Opal by some, and so it was my duty to bring you here. Tut und sagte, die Münzen, die Elle und ich hatten, sind die letzten, die es gibt. Was bedeutet das für dich? It means I am now bereft of purpose. There is nobody else to ferry here, nobody to keep you company. After 5,000 years, the underworld has finally run its course. Was ist an diesen Münzen so besonders? Perhaps you have heard the tales of the Greeks and Romans burying their dead with a coin in their mouths to pay the ferryman for passage across the river. Well, those stories contained a seed of truth, but not any coin would do. A long time ago, my master created 1,000 silver coins and had me distribute them across the world. My orders were simple. Whenever a person died in possession of a coin, I was to locate them and ferry them here. Ja, Pluto erwähnte, dass meine Münze die letzte sei. Was bedeutet das für euch? It means I am now bereft of purpose. Hab mir There doch is gerade. nobody else to ferry here. Nobody to keep you. Könnt ihr uns ins Land der Lebenden I zurückbringen? see no point in keeping you here. But I have to ask one thing. That you keep this to yourself. Look! Here comes Al now. Ja, das war. It's so good to see you. You were gone so long I thought I'd never see you again. Kinda lost track of time in there. You wouldn't believe what we found.
The ruins of a long-forgotten city. And there was a tablet describing an oracle who confronted a god and undid an ancient curse. Sounds like quite a story, and I look forward to hearing all about it. But you two look exhausted. Why don't you hop in my boat and rest while I ferry you back to civilization? Sounds good to me. And you? Are you ready to go home? In Ordnung, Karen. Karen oder so. Fahren wir zurück. Ein Jahr später. Hey, you made it. It's great to see you again. I read your book, and what the critics said about it. I guess they weren't ready for your theories about the underworld. Anyway, after everything you've been through, I thought you might appreciate some good news. So after we got back to the real world, I started doing some research into the people mentioned in Galerius's tablet, and I found something strange. I'm sorry I've been so cryptic. I've been dying to tell you, I just really wanted you to see this for yourself. Why don't you head on down there? I'll catch up with you at the other end. Ich verstehe gerade nicht, was du mit Surprise meinst. Eine antike römische Statue von einem unbekannten Mann. In einer undurchschaubaren Pose. Eine Hand wirkt einladend, die andere warnend. Konnte ich nicht anwählen, nein. Weil irgendwie... Ich fürchte, ich bin ein bisschen zu müde. Doch, dass die ganzen Leute sind hier. Das ist der Punkt halt. You're finally here. Remember me? Hilarious, was macht ihr denn hier? Story. After you disappeared, Karen appeared and told us she was returning us to the world. Even gave us some coins to help us start our lives over. Only, for some reason, she returned us to your world instead of ours. Anyway, I know we only ever had that one conversation, and I wasn't even sure if you'd remember me, but I wanted to say thanks for freeing us from the underworld and giving us a second chance at life. Was habt ihr in der letzten Zeit so gemacht? Oh, I used Karen's gift to buy a farm in Umbria. Got a villa on it too, with enough room for Dooley, of course. It's hard work, but I sleep soundly every night. I'm finally my own man, and I wouldn't change it for the world. Seid ihr jetzt bei Quitia? I know. I can't believe my luck either. But we're engaged and living together. We're planning to get married next spring. If you're going to be around, we'd love to see you there. Das würde mir gefallen. Zählt mich dazu. Es war schön, euch wieder zu Galerius. There's a whole museum full of people waiting for a chance to thank you. So you better keep moving. We'll speak again soon, my friend. You're here. It's so wonderful to see you again. Ich freue mich, auch euch zu sehen, Equitia. So, you're the hero who somehow vanquished the last of the Roman gods. Ja, mehr Dialoge. As I'm a priestess, you realize you've put me out of work. I'm just teasing. Actually, and it still feels a little sacrilegious to say this, I'm finding life after religion quite enjoyable. Habt ihr in der letzten Zeit so gemacht? Galerius and I are engaged and expecting. We've just bought a lovely villa in the countryside with room for a large family, and Dooley too, of course. It feels like the world has just opened up for us. There's so much to learn, and so many more possibilities for our children than we ever imagined. We're just so thankful for what you did for us, for all of us. Wie geht es Livia? Oh, it's sweet of you to ask. She recovered nicely. In fact, she's here somewhere, if you'd like to ask her yourself. Das werde ich tun. War schön, euch See wiederzusehen. you at the wedding, I hope. Ja, das... Hello, I'm Dooley. Ich erinnere mich daran, wer ihr seid, Dooley. Galerius said you're very nice and a big helper. Thank you for getting us out of the bad place. I didn't like it. Was habt ihr in der letzten Zeit so I live gemacht? at Galerius and
Schafft das? Equiteer's house. They look after me now and help me remember when I forget things, like brushing my teeth. Tut mir leid, dass ihr einen Schatz nie gefunden habt. Treasure? Oh, I forgot about that. I like my box now. Galerius got me a box that tells stories. It's my favorite thing. Geschichtskisten sind toll, nicht wahr? They're fun. Es war schön, euch wiederzusehen, Julie. Also hat einen Fernseher oder ein Radio. Prosperia, archäologischer Einblick, ein Relief, das ein großes Rundportal von Prosperia, die römische Göttin des Zyklus des Lebens und der Erneuerung darstellt. Ihre Geschichte ist düster. Das heißt, sie wurde von Pluto entführt und gegen ihren Willen zur Ehe gezwungen. Das ist das, was wir schon hatten, ja. Da ist ein römischer Schrein, kennen wir ja auch. Ausschrein. Gut, diese Gegenstände muss ich nicht anwählen. Hey. Horatius ist wieder Soldat. It's good to see you again. Hi. I understand we have you to thank for giving us a second chance at life. And reuniting Scintilla with us as well. So, thank you. Das ist eurem Kumpel Domitius geworden. Oh, I see what you did there. Good one. He had more trouble adapting than most. He got himself disqualified from the UFC. So he started some kind of underground blood sport tournament, like we had in Rome. Suppose it appealed to people's baser instincts. And they say he made some good coin, killing a bunch of men like that. But his luck finally ran out. And his life along with it. You know what they say. Live by the sword, die by the sword. Ja, Schuster bleibt an den Leisten. Das ist schade. Perhaps. Was er verdient hat, das ist nicht nett. Niemand hat verdient, einfach so zu sterben. Was habt ihr in letzter Zeit so gemacht? And studying in the military academy in Modena. I'm going to be an officer one day. The world's changed a lot. But some things stay the same. Would you believe we're still studying military tactics from my time? Alexander the Great, Caesar, Hannibal Barca. Still, I have to keep challenging myself to let go of old ways of thinking and embrace the new. As Seneca wrote, the ones who pioneered our paths aren't our masters, but our guides. Tut mir leid, dass ihr eure Mädchen nie wieder sehen konntet. You remembered that. Thank you. I grieved for a time, but that's done. In the words of Epictetus, as those who rode behind triumphant generals remind them they are mortal, remind yourself your precious one isn't one of your possessions, but something given for now, not forever. Ich bin froh, dass ihr damit zurechtkommt. Thanks. War schön, euch wiederzusehen. Farewell. Cynthia. Hi there. You certainly scrub up all right. Schön, euch wiederzusehen. Actually, I changed my name to Cynthia. I didn't want to be associated with Sentius after what happened. I'm not sure if you heard, but after you drove Pluto off, Proserpina emerged from the Great Temple. She knew right away what none of us had figured out about that psychopath. He'd been keeping my little sister locked up in the upper cistern all that time. But he's been dealt with. He's... you know what? The important thing is, we'll never see him again. Habt ihr in letzter Zeit so gemacht? Anything I want. I'm a woman of means in a vast new world. I can go wherever and do whatever I please. Of course, I mostly just stay in my villa and have my servant Alexa summon things for me, because it's just awful out there. Barbarians everywhere. Mit Sentius He's passiert? still there, all alone. The last golden statue in the underworld. Trapped in a metal shell, slowly losing his mind until the end of time. Eternal torment. Just what he deserves, if you ask me. Er hat mir mal gesagt, dass er ewig leben möchte. Then I suppose he got his wish. War schön, euch wiederzusehen, You too. Cynthia. See you around. Okay, ja, also man hätte sie noch retten können, ja. Julia. You're
You're the Oracle, right? Erkannte, geht es gut? Oh, of course, sorry. And I never got a chance to thank you for telling Galerius how to save my life. And of course, getting me and all of us out of a terrible situation. Habt ihr in letzter Zeit so gemacht? Oh, I barely recognize myself. I'm living in a house share in London with my wonderful girlfriend. And I'm studying English at university. Eventually, I want to travel the world and write about it. Turns out, it's about 30 times bigger than the Roman Empire ever was. Did you know there are entire continents Rome never knew existed? And you can travel almost anywhere in an aircraft, which is rather like flying on a Pegasus, but much more comfortable. Oh, sorry, you already know all that, of course. I'm just so excited. There's so much to see and learn and write about. Die Welt mit deinen Augen zu sehen klingt wunderbar. I have noticed people from your time have no idea how fortunate they are. I hope to change that. One day. Also ist das Malleolus und Claudia geworden. Last I heard, Malleolus kept insisting he was the last rightful ruler of the Roman Empire and wound up being committed to a psychiatric hospital. As for Claudia, she was always so viciously unhappy. Someone said she'd blown all her money on wine, trying to drink herself back to the underworld. After the horrific way they treated Ulpius and me, I can't help feeling a sense of... what's that German word? Schadenfreude? Ich denke, ihr dürft euch so fühlen. You're very kind. Mit Aurelia passiert. Someone told me she was boasting about getting her claws into some rich prince, and how she was going to be living the high life from now on. Even in your time, life still isn't fair. Apparently, he'd proposed before they'd even met. And last I heard, she'd bought herself a first-class one-way ticket to join him in some exotic place called... what was it? Nigeria? Some people have all the luck. So, Ragel, sehe ich eine schreckliche Enttäuschung in ihrer Zukunft voraus. Huh. I feel better already. Thank you. Es war schön, euch wiederzusehen, Julia. Too. If you're ever in London, let me know. We can go to bars and drink wine and listen to the stories of the 9 million people who live there. Ich werde darauf zurückkommen. I hope so. Da ist Lucretia. Long time no see. Hey, Lucretia. Lucy is fine. I'm making an effort to blend in, as you can see. We are all trying to keep a low profile. If the world knew we died 2,000 years ago and were suddenly brought back to life 12 months ago, they'd never leave us alone. Speaking of which, I wanted to say thank you in person. I'd say the gods smile on you, but I hear you drove the last of them off. So... Was habt ihr in letzter Zeit so I'm gemacht? studying to get into medical school. As much as I resented the responsibility of keeping everyone in the city alive, when it ended, I realized I missed it. So I guess I'll just keep saving the world, if begrudgingly, one patient at a time. War schön, euch You zu sehen, too. Lucy. Don't be a stranger. Greetings. Ah, den gibt's auch noch. I take it you're the Oracle everybody's talking about. It's a pleasure to finally meet you. Könnte noch ein längeres Gespräch werden. Wir sind uns schon einmal begegnet, auch wenn ihr euch wohl nicht daran erinnert. I'm sorry, I don't remember. In any case, I'm Philip. I never thought I'd leave that cave, let alone the city. And now I'm living in the 21st century. What a time to be alive. And it seems I have your Catabasis to thank for it. In letzter Zeit so gemacht. Hätte ich diese Dialoge dadurch ändern können, dass ich nochmal mit allen geredet hätte? Total schräg. I'm working as a consultant to the Faculty of Classics at Cambridge University, helping fill the odd gap in their knowledge. Not that I need the money, but I do love being around enlightened minds again. Es ist schön, es war schön, euch wiederzusehen.
Sind noch viele, aber es geht nicht, dass ich... Ja, Georgius. Greetings. You must be the legendary oracle. It is a sincere privilege to finally make your acquaintance. I am Georgius. Freue mich auch, euch zu I sehen. am told we have you to thank for freeing us from Hades, and for that I am most grateful. Was habt ihr in letzter Zeit so I am gemacht? reacquainting myself with Greece. It has changed so much over the last 2000 years, I barely recognize it. This is at once heartbreaking and thrilling. Perhaps one day, once I have seen all of this new Greece and sampled her delights, I will settle down in Santorini in a villa overlooking the Azure Aegean Sea. I hope you will join me there and regale me with the story of how you faced off against the fearsome god of the underworld and won. Ich werde dort sein. Es war schön, euch wiederzusehen. So, Fabia. You're the one we've been waiting for. I'm Fabia. Hallo, I wanted Fabia. to say thanks for sending Galerius to save my life. I don't know how you knew, but I would have been crushed by that shrine for sure. Gern geschehen. I'm just so happy to be here with you and everyone together again, even if it's just for one more night. Was habt ihr in letzter Zeit so gemacht? It's not like I have to work with all the silver Charon gave me, so I just do what makes me happy. Mostly that means baking for my friends and looking at memes while binging TV shows in yoga pants. What a time to be alive. Sie schaut Memes an den ganzen Tag. Karen? Memes? Ach egal. Ich bin froh, dass ihr glücklich seid. Thank you. I really am. War schön, euch zu You sehen, too. Fabia. So. Some Du auch. soiree, innit? Please clip off the furniture. Oh, hello at last. You must be the oracle I've heard so much about. I'm Daisius. Hallo, Listen, Theseus. I wanted to express my sincere appreciation for what you did. If it wasn't for you, I'd never been able to sell all those useless old relics I accumulated. Whatever you did in that temple made me a very wealthy man. Thank you. Ihr braucht mir nicht zu danken, es war völlig unbeabsichtigt. Such a acerbic wit. I love it. Habt ihr in letzter Zeit so I took the gemacht? money I made from selling my trinkets and started investing in the stock market. That's where the real money is now. In fact, I was hoping to ask your advice, you being the oracle and future seer and all that, on which stocks I should invest in next. I can't decide between fossil fuels, tobacco, gambling and arms. What would you recommend? Ich würde nicht helfen, selbst wenn ich es könnte. Oh, don't be like that. You can tell your old pal Dacius. I won't take no for an answer. Die Printmedien werden ein großes Comeback erleben. Fernsehsendungen sind die nächste große... Ach, die Printmedien. Oh, of course, yeah. I was just thinking the same thing. I'll go home and buy up as much stock as I can tonight. I'm gonna make a bloody fortune. Jetzt of course, gehen. don't let me keep you. Thanks again for the tips, my friend. Dass man ihm noch eine reinwürgen kann, ist irgendwie Good nett. evening. Hello there. Sagt Tavia. Oh, hello. It's lovely to meet you. I've heard so much about you. Ich freue mich auch, euch zu I'm sehen. thankful that you're here. I was sure the person who drove off the last pagan god would have more important things to do than visit the likes of us. But thank you for coming and for saving our lives. What you did was extraordinary, and I'll never forget it. Was habt ihr in letzter I'm Zeit so living in gemacht? Rome again, in a charming little flat by the Tiber. Not far from my old place. Oh, and I'm training to be a crisis counselor. After you sent Galerius to persuade Ulpius not to take his own life, I was inspired. I just want to spend the rest of my life helping people, like you helped him. Klingt nach einer noblen Angelegenheit. Gut für euch. Thank you. That means a lot. War schön, euch And you. wiederzusehen. Oh, and I hope this isn't too forward, but some of us are going out for a drink after this, if you'd like to join us. Klingt gut, ich bin dabei. Wonderful. I'll see you soon. Alles annehmen. Griechische Löwenstatue. Hatten wir auch. Livia. Greetings.
Freue mich, euch wohl aufzusehen, Livia. Thank you for your kind words and for liberating us all. In all the time I was in the underworld, I never once imagined that I might end up in a place so much like Elysium. Was habt ihr in letzter Zeit so gemacht? I'm recovering. Octavia was kind enough to let me stay with her for a while. At least until I'm well enough to be independent again. Habt ihr in letzter Zeit gute Gedichte gelesen? Ah, you remember that. I'm a little tired of Ovid, but that's all right. I have 2,000 years worth of poetry to catch up on now. I'm already up to the 19th century, and am quite enjoying the work of a fellow named Poe. I think I may have found a kindred spirit. Men have called me mad, but the question is not yet settled whether madness is or is not the loftiest intelligence. Gesagt. War schön, euch wiederzusehen. And you. Farewell, friend. So. Da stehen ja noch ein paar Leute rum. Wer fehlt denn noch? What is up? Ja, Kabash natürlich. It is an honor to finally meet you, Oracle. Danke, Kabash. You know my name? Oh, of course. You are an oracle. You know many things. I too would like to offer my thanks for releasing us from that place, and for your role in bringing us here. This world is truly wondrous. In letzter For a Zeit so gemacht. time, I returned to Alexandria, but they have no need of another fisherman, and I came to see there is nothing for me there. Instead, I have decided to follow the custom of your youths and backpack the world. It is a great adventure, and I have met many people from many cultures. I spent the first 25 years of my life avoiding the 42 sins that would deny me access to the afterlife. Now, I think it is time I had some fun. Ich denke, das hätte sie erst verdient. Indeed. War schön, euch wiederzusehen. Jetzt sind wir bei Ägyptischen. We meet again. Hi. Hallo, Santilla. I go by Gabriella now. I didn't want to be reminded of that monster every time I heard my own name. Es ist doch eh die Santilla. I wanted to say thanks, and no hard feelings, for leaving me in that cistern when you did. I know it must have been a difficult decision, but it was the right one. Danke, ich weiß das zu schätzen. Ich habe in letzter I'm Zeit so living with gemacht. Ulpius on a little vineyard in Umbria. It's even more wonderful than I dreamed it would be. I'm so grateful to you for making sure he's still with us. If you're ever passing through the region, I hope you'll come and visit us. You can try some of our very own wine. Vielleicht mache ich das einfach. War schön, euch Thanks. wiederzusehen, Gabriella. You too. Horatius Freundin? Die ist doch verschwunden. Dass man die wiederfinden Nice to kann. finally put a face to the name. I'm Ulpius. Freue mich, euch zu sehen. I understand I have you to thank for sending Galerius to save my life. The way you just showed up out of the blue and stopped me from making a terrible mistake. I'll be forever in your debt. Habt ihr in letzter Zeit so I'm living gemacht? with Gabriella in Umbria. We finally bought the little vineyard we always dreamed of. It'll be a little while before we know what we're doing, but every day I look at her and this extraordinary new world with all its beauty, and I think, what if I'd given up hope and missed out on all of this? So we're living each day to the fullest. And we end them all the same way, sitting together on our terrace with a glass of our wine, which the locals say is almost drinkable now, and watching the sunset over the rolling hillside. And I couldn't be happier. Bin froh, dass ihr glücklich Thank seid. you. I wouldn't be here without you. War schön, euch You zu too. sehen. So, Hello. Rufius. Nice to meet you. Freue mich, euch zu sehen, Go by Rufius. Rufus now. New start,
new name. Oh, and thanks, by the way, for what you did. Sorry, I'm no good with the mushy stuff. Was habt ihr in letzter Zeit so gemacht? I live with Virgil in Rotterdam, not far from where he grew up. It's very modern. Destroyed in the war, and it rebuilt itself. Good place for a fresh start. Haven't decided what I'm going to do with my life yet. One adjustment at a time. Er hatte tatsächlich recht, die Statuen haben uns wirklich beobachtet. Good to know. Anyway, it was good practice for the new world. Security cameras and smartphones everywhere. Got to stay vigilant. Macht euch keine Sorgen, ihr gewöhnt euch schon dran. War schön, euch wiederzusehen. Look us up next time you're in the Netherlands. We're grateful. Virgil. It's so nice to finally meet you. I've heard so much about you. Schön euch zu sehen, I wanted Virgil. to thank you personally for getting us out of there. And for helping Rufus come to terms with himself. He may come off a little gruff, but once you get past that, he's a lovely fellow. In letzter Zeit so I'm gemacht. studying to be an architect again and living with Rufus in a beautiful flat in Rotterdam, just down the river from Nijmegen, where I grew up. Of course, it's improved immensely since I was there last. Gleaming futuristic buildings and clean streets full of educated, accepting people. You natives of the 21st century have no idea how fortunate you are. Es war schön, euch wiederzusehen, Virgil. As Rufus said in his own laconic way, if you're ever in the Netherlands, we'd love to show you around. It's the least we could do. Ich werde wohl darauf zurückkommen. So. Hier nochmal alles anschauen, aber es ist eigentlich alle müssen den Weg, den dort unter gesetzte Tage, Tugendhaften, bla, jada, jada. Die werde ich jetzt nicht alle nochmal durchsehen. Sieht irgendwie ein bisschen leer aus, dieses Museum. There you are. I hope you enjoyed that. Now, there's one more person I wanted to introduce you to. I think you know her. Persephone? Sorry if I frightened you. Just a little joke I've been saving for a long, long time. Stimme kenne ich Allow me doch. to introduce myself properly. I am Proserpina, former goddess of the cycle of life and renewal, and now a regular mortal. I wanted to meet you in person, and thank you for freeing all these people, and me. I hate to think what would have happened to us without your intervention. Ihr habt die ganze Zeit zu mir geflüstert. Indeed. Suffice it to say that while Pluto was controlling the eyes and ears of each golden statue, I was able to control their tongues and whisper to you when he was distracted. I am sorry my messages were so cryptic. There were only ever brief windows in which I could speak to you without being detected. Ich hab getan, was ihr konntet. Danke. Ihr habt die Zeitschleife geschaffen. I did. I may have given up my immortality, but I still retain my gifts as the goddess of the cycle of life and renewal. After witnessing Pluto punish countless poor souls over thousands of years, I knew this generation, the final wave, would not survive. So I tried to give them a way to buy more time. A second chance. Rather, as many second chances as they needed to avoid his wrath. So I whispered to Sentius in secret, telling him the prayer required to create a portal in my shrine. I knew the danger of humans being corrupted by godly power, and so I put a safeguard in place. I required the creator of the portal to sacrifice their own life, so that it could only be used selflessly to help others. What I did not anticipate is that Sentius would retain his accumulated memories from each previous day, and as a veteran soldier he had long since shed his fear of death. He quickly discovered that he could, in effect, prolong his own life indefinitely by exploiting the cycle. Of course, once I had taught him the prayer, I could not unteach him, and there was little I could do but wait for someone like you to come along.
and see him for what he was. We are all fortunate you came along when you did. Was war das, Pluto? I don't know what happened to him. I haven't heard from him, and I rather hope it stays that way. Was wurde aufs Schaf? Oh, she inherited dominion over the underworld. Last time we spoke, she was working on a new world of some kind. She wouldn't say what it was, but I'd be surprised if you don't run into her again. I imagine we all will, one day. War nett, euch kennenzulernen. And you, although it feels like I've known you forever. Oh, and one last thing. Do you remember all those golden statues scattered throughout the city? Natürlich. Good, because they remember you. Well done, my friend. Of all the heroes who ever journeyed to the underworld and returned, none came close to achieving what you did. Hercules, Orpheus, Theseus and Aeneas would be proud. Weniger als man denken kann. Der Canon-Ending, das Vierer, ja, ist das beste Ending. Wie man zum Dreier kommt, weiß ich jetzt zwar nicht, aber es ist mir gerade im Moment egal. Eventuell spiele ich es noch privat. Wunderbar. Hat viel zu lange gedauert. Wer rechnet damit, dass das Ending noch eine Stunde dauert? Ja, danke auf jeden Fall für den Tipp, das mich dazu bringen zu spielen, weil, wie gesagt, Zeitschleife, ich habe mich auch heute ein bisschen gestresst gefühlt, aber sie ist extrem zahnlos, die Zeitschleife. Ja, entweder von Pluto getötet werden oder ihn töten. Ich weiß nicht, ob es mit dem Goldbogen theoretisch geht. Es ist ja eine Waffe von seinesgleichen, also könnte es sein, dass es möglich ist. Ja, werde ich mir vielleicht noch anschauen. Ist jetzt aber nicht so wichtig, gerade im Moment. Es würde auch zu lang dauern. Es war auf jeden Fall, wie gesagt, sehr spannend. Also, es hat sich bestätigt, die Stärke des Spiels sind definitiv die Charaktere. Also, so wie sie sprechen, so wie sie geschrieben sind. Sie sind einfach so menschlich. Und eigentlich ist niemand davon ein echtes Arschloch im engeren Sinn oder kaum jemand. Es sind zumindest alles Motive, die man irgendwie nachvollziehen kann. Weil auch Sentius, ja natürlich nutzt er alle aus für das, aber Kriegsveteran, zu auf den Tod gesehen, jada, es ist beschissen einfach. Karen, genau, Sarah Thomas. Haben sich die eigentlich bis zu einem gewissen Grad selbst gespielt, also auch dargestellt? Nein. Weil... Wobei, ein bisschen schon, oder? Ein wenig vielleicht. Ich weiß es nicht. Ist auch nicht so wichtig gerade. Ein nigerianischer Prinz für Aurelia. Wunderbar. Ja, nein, wie schon gesagt, es ist auf jeden Fall ein sehr, sehr spannendes Spiel, ein ungewöhnliches Spiel. Und am Ende ziemlich positiv letztendlich. Auch einfach eine positive Botschaft über unsere Zeit bis zu einem gewissen Grad. Aber auch dieses, die unterschiedlichen Arten zu leben, die dargestellt waren. Weil gerade das Ende, wo eben berichtet wird, wir leben so, vollkommen unterschiedlich letztendlich. Selbst eine dabei, die ihren Reichtum nur dafür nutzt, einfach ihre Ruhe zu haben, das Internet auf die harmloseste Weise mit Witzbildchen, im Endeffekt Memes etc. zu nutzen, aber da eigentlich zufrieden damit zu sein. Andere, die Weinbauern werden wollen, ein anderer, der an der Börse reich werden will. Gut, mit unserem Tipp wird er das wohl nicht. Aber ja, er ist wirklich schön gemacht. Eben, dass man wirklich alle Charaktere, die man halt kennengelernt hat, noch kennenlernt. Also noch einmal sieht. So. Ich glaube, das habe ich letztes Mal auch nicht durchlaufen lassen. Aber dann muss ich es ja durchlaufen lassen. Das gebietet die Ehre, wenn ich schon den Leuten Dings. Aber das dürfte lang werden. Kann man das ein bisschen schneller? Ich will es nicht überspringen, aber ich will es ein bisschen schneller laufen lassen. Ja. Naja. Ich glaube, ich lasse jetzt einfach noch ein bisschen durchlaufen.
Ich danke auf jeden Fall fürs Zuschauen. Ich glaube, Hellnagel, du bist der Letzte, der übrig geblieben ist heute. Vielleicht schaut es noch wer anderer. Ich habe mich gefreut, dass ich es durchgezogen habe, das Projekt. Als nächstes beende ich wahrscheinlich Mark of the Ninja. Außer mich freut es gerade überhaupt nicht, aber ja. Und dann stehen noch immer 2 andere Sachen offen, wobei Drakensang wahrscheinlich weiterhin eher so unterirdisch weiterläuft. Ja, war ein langer Stream. Ich weiß nicht, ob ich mir heute noch diese Grafiken ansehe oder ob ich... Das, was er gezeigt hat, hat mir nicht gefallen. Ich sag's, wie es ist, aber vielleicht kann er doch was. Er hat ja immer wieder irgendwelche Emotes gepostet, die ich alle weit übertrieben fand. Nicht mein Stil. Aber ja. Das ist sowieso ein Thema, das ich mal angehen sollte. Grafik. Aber ich streame alle 2 Wochen und habe meine paar Leute, die zuschauen und bin eigentlich sehr happy damit. Kann auch sein, ich weiß es nicht. Diese Person, einigen wir uns darauf. Ja, natürlich. Ist aber auch eine Methode. Es war noch okay, finde ich. Es ist wirklich nicht so... Es war für mich an der Grenze, aber es war noch okay. Ja. Ich habe kurz drüber nachgedacht, mal auf Timeout zu stellen, aber das hat sowieso Moobot automatisch gemacht, dass nicht zu viele Emotes auf einmal gepostet werden konnte. Gut. Martha Pierce, whose steadfast love and support made this game possible. Wunderbar. Ja, eine Nachricht von den Entwicklern. Wir würden uns freuen, in Zukunft noch bessere Spiele zu machen. Du kannst uns dabei helfen, indem du der Forgotten City einem Freund empfiehlst oder eine Rezension schreibst. Je mehr Leute unsere Spiele spielen, desto schneller steigen wir im Level auf. Und wenn du der Erste sein willst, der über unsere kommenden Projekte informiert werden möchte, setze dich mit uns in Verbindung. Ich werde so erfahren oder auch nicht. Gut, ich wünsche auch ein schönes Wochenende und bis zum nächsten Mal. Hat mich auf jeden Fall gefreut, zum Streamen gekommen zu sein. Meine Frau war schuld daran, die hat gemeint, ich soll streamen. Ich habe die Kamera jetzt am Ende abgedreht, weil die ist so brutal asymmetrisch, also asynchron. Aber ja, in diesem Sinne, gute Nacht und bis auf ein anderes Mal. Und allen, die das auf YouTube noch schauen, oder im Video on Demand, danke auch dafür fürs Reinschalten. Es hat sich hoffentlich gelohnt.